Hikuva ni loko yi ku tshikisa n'wina before 6 mi endla leswin'wana. Kwa sound nda check ko. Korea sound no kwa. Vamakwerhu na mi xeweta hi vito ra Hosi yena Yesu Kreste avuxeni. Hi hlanganile namuntlha eka ntirho wa ku ta heleketa mhani wa hina, kokwani wa hina, hahani wa hina, sesi wa hina, maseve wa hina. Ni ta kombela ku eka ntirho lowu wo xiximeka hi wu endla hi ku ya hi leswi munhu loyi n'wi heleketaka a ta wu lavisa xiswona. Ni ta kombela swivulavuri hinkwaswo swi ta tshama la mahlweni leswaku loko va fanele va ta vulavula va kumeka va ri kusuhani. Nako vamakwerhu mi ta pfumelelana na mina ku munhu loyi n'wi heleketaka ku ya hi migingiriko leyi a nga yi endla na malembe lama nga hanya, loko ho lava ku vulavula hi share leswi va nga swi endla evuton'wini bya hina, hi swi share hinkwaswo, hi nga heta vhiki hinkwaro hi ri kwala. Se ni ta kombela ku hi kongoma loko hi karhi hi vulavula. Xikongomelo ku ri ku na ntirho wun'wani lowu mfundhisi na hina vakreste hi fanele ku hi tlhela hi tsutsumela ka wona, lowu a wu kunguhatiwe khale, kambe hi ku vona ku ku na lowu nga kunguhata hi Xikwembu, hi kombele lavaya ku a va tlherisisinyana nkarhi, hi ta va joyina later. Se hi ku titsongahata hi kombela ku swivulavuri hinkwaswo loko hi vulavula a hi vulavuleni hi kongoma. Loko ni vona nga ku munhu se u lehisa ngopfu, ni ta yima kwala tlhelo ka yena ku a kota ku songasonga hi heta. Se swi nga fiki laha ni ta ku ni ta mi yimela kwala tlhelo. Handle ka ku heta nkarhi, hi ta ya mahlweni na verse 1 ya risimu ra 223, karhi hi kombela mfundhisi ku hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Ulele no Jesu. Ayikhongeleni ku pfuniwa ka hina ni ku tshemba ka hina a swi humeka Xikwembu lexi a xi ri kona, Xikwembu lexi nga kona, Xikwembu lexi nga ta va kona ku ya hi laha ku nga heriki, ni le ka Yesu Kreste mbhoni leyo tshembeka, matevula ya lava feke ni hosi ya tihosi ta misava, ni le ka Moya lowo Kwetsima, mutiyisi, muchaveleri, Hosi Xikwembu. Hi khongelela hinkwavo lava nga ta va ni xiave hi ku vulavula, hi vuyimbeleri, hi vukona bya vona eka ntirho lowu wa ku heleketa nandza wa wena. Hosi, hi tirhise hi ri hinkwerhu ku va hi chavelela, hi tisa ku chavelela, hi tisa ku tshemba ni ku langutela eka vandyangu, maxaka. We Hosi, ha khongela swivulavuri leswi nga longoloxiwa, va nyike matimba ku va va vulavula hinkwato ku celebrate vutomi bya kokwana wa John. Hosi, ha khongela hi vito ra Yesu Kreste sini mponisi. Amen. Inkomu vamakwerhu, sweswi hi ku ya hi nongonoko wa hina hi ta kombela Tatana John Msimeki va ta hi vikela nkosi, va hi byela leswi nga humelela. Endzhaku ka vona tinsimu ti tsariwile kwala ka ti-program ta n'wina, ta va hi kha hi yimbelela. Ku tata ntukulu a hlamusela vutomi bya kokwani ku nga Missus Tshembiso Mabobo. Ku ta va na khwayere ya vatukulu, ku tlhela ku va na vatukulu va mina byelani ntshungu ku a ndzi ri kokwani wa njhani, Miss Mhloti na Mister Vukosi Msimeki. Ivi ku ta tihlantswana mi hi byela ku hahani wa n'wina a va ri hahani wa njhani hi Missus Viji Mabasa na Missus Khensani Nkhwashu. Endzhaku ka swona ni ta tlhela ni yima loko ku hetela. Vanhu lava ni nga ta va pfumelela ku va lehisanyana i Bu John na vinyi va nhloko na va ndyangu wa ka Msimeki na kereke. N'wina van'wani loko ni twa swi leha ni ta mi yimisa. A hi yimbeleleni risimu ra 204 verse 1. Misaveni Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka mfundhisi kun'we ni vafundhisi van'wana lava va nga ku va va ri kona kwala xikarhi ka hina va tikereke ta ku hambanahambana, eka vakhandli va hlonge, va ndyangu, va ka Hlungwani ni va ka Ntsemi. Xo sungula ndzi rhandza ku mi xeweta hi vito ra lowa matimba a nga hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Manana i munhu loyi a nga vabya Lero hi za swi hleketa ingaku va hanyisisa xiswona leswo va fanele ku tshama va ri karhi va vabya, va vabyele mavabyi ya ku hambanahambana, va karata hi xikunwana xa nenge wa xinene, va biwa na hi sululwani, nkarhi wun'wani va pfa va wela ehansi, va pfa va ku miri wa mina hinkwawo wa hlohlonya. Kambe ka mavabyi lama hinkwawo lamawani a hi khi va teka hi khi va yisa a madokodeleni va ya kuma evutshunguri, swi va swi swa swi hola. Se hi ti 20 ta April nimixo lowa ndzisana yi te a ta ni byela ku heyi mhani ingaku a swi tshamisekangi, tsutsumile ni ya fika kona sweswi ndzi swa ku yiniki o nkarhi lowu ni tivaka va pfuka hi wona a va pfukangi. Hi loko kwalaho ndzi fika ni nghena ni va langutisa swi vona ku swilo swi tikomba swi nga tshamisekangi, a va nga swi koti ku pfuka va tshama, a va nga swi koti ku hundzuluka. Se xikan'wekan'we kwalano hi loko hi fonela dokodela ra sweswi, wena dokodela i kona kwa sejareni ya wena, va ku ni kona mhani a swa ha endli, ana a va tiva yena hamba a va tshungula, sa ku ni nge swi koti ku ta kwaleyo, lexi wena i nga ndlaku xona va tiyisi haleno. Se swi vona ku se ni ta dyi ntirho hi ta swi ndlisa ku yini ku va yisa ka dokodela, a hi talangi ni nga tlakuli mhani mina. Se swi vula ku la kaya ho vambirhi na yena wa ri kotsa. Se loko hi ringeta ku fonela lowun'wana a tirhaka kun'wana va kusuhani na xikolo lexi nga laha, se leswi hi swi tivaka hinkwenu ku na problem ya ti-network, swi vula ku a hi n'wi kumi. Hi za hi fonela la nge le kule a Tsanini, a n'wi fonela leswaku a vuya a kaya ku swilo a swi tshamisekangi. Impela u te a ta fika, ivi hi loko ke kwalano mina ke ni fonela ke mfundhisi wa hina Makamu, heyi mi nga tsutsuma mi ta vona leswi ti le ku humeleleni hala kaya. Hayi impela va tsutsumile va ta fiki hi teka mhani hi va hoxa endzeni ka movha. Loko hi va hoxile ndzeni ka movha hi suke hi famba hi ya fika kwele aka doctor ra sweswi. Loko hi fika le hi va kote ku va hi va nghenisa le a va fanele ku va kamberiwa kona. Loko hi fika le dokodela u nambe a sungula ku va a va lulamisela drip. Nkarhi walowani leswi a swi tsakisa ku a va vulavula kahle swinene, swi hi tshembisa swa ku ri hayi va ta hola tanihi masiku. Se loko dokodela a va kambela swa ku hayi va biwe hi stroke lexiwani xi va bi hala ka ximatsi. Hina se hi to swi yini loko se ti tani na dokodela wa vanhu a ku no a ni swi bumabumeri leswaku mi nga va yisa exibedhlele, hi ku exibedhlele tanihileswi hi swi tivaka loko munhu o ta a kurile swinene a nga tekeriwi ngopfu enhlokweni, na ku ri leswi a va ri ka xiswona vo fanele ku va va hlambisiwa va dyisiwa na swin'wana na swin'wana. Se ku okay swi lunghile, hi ta famba na vona kaya hi ya va veka ku ekaya, hi ta vona ku hi ta swi endlisa ku yini. Se loko wena dokodela loko swi te tano hi ta kombela leswaku i hi lulamisela ku hi kuma physiotherapist loyi a nga ta hamba a ta va endlisisa vutiolori. A ku hayi a swi karhatangi sweswo ni ta mi endlela. Ivi hi loko mpela ke a swi endla, hi yimelerile kwalano ku drip liya yi ya yi kha yi famba, hi za hi vona ku ku ta humelela yini. Se lexi a xi hi nyika ngopfu courage sweswi a ni nga swi vula ku a va vulavula kahleni ende va kha va tiva na munhu un'wana na un'wana. Hi yile kaya, lowa physiotherapist u tile a ta va endlisa vutiolori swi fambisa sweswo, va kha va dyisiwa va hlambisiwa, swi va swi hi tshembisa. Ivi se swi ya ta ke manjhe swa fika laha se swi nga fika ke swi jika vhiki leri nga hundza hi wa vuntlhanu a va kotanga ku va va dya hi ku a va dyisiwa va tlhela va endleriwa ti-drip a hi byeli na swimudyamudyanyana swin'wana swi xavisiwaka tikhemisi swa ti-drip ku va va ta kumanyana matimba. Hayi ri ve ri pela ra wavuntlhanu walowo hi Mugqivela loko ri ya xa swi kumeka ku swilo se swi cincile ku cinca manjhe kwalano. Loko nyanyani a fika hi va langutisa ni ku no mo namba i fonela dokodela ku a lulamisa swilo swa yena a ta va vona. Ana dokodela loyi a hi n'wi komberile hikuva loyi a rhandza swa yena a nga yi a mitini a ku ri Dr. Mathiva. Dr. Mathiva yena a n'wi fonela hi n'wi byela sa longalonga swilo swa yena u ti a ta fika endzhaku ka nkarhinyana. Loko a fika a nghena a sungula ku va kambela se loko va ku hayi nghenani haleni kamareni laha a ka ha ri na munhu. Se namba hi swi vona ku mpela timhani se va ndleni se va fambile. Se ni nga vula swa ku ri hi leswi vutomi bya mhani byi nga koxekisa xiswona. Se sweswi ndzi rhandza eku vika ndzi veketela wena tatana Jonas tiva leswaku nsati wa wena loyi a nga ku humesa elawini hi loyi a hi hlanganiseke namuntlha hi le ku n'wi heleketeni ka yindlu ya yena ya makumu. Famba u ya tivisa vabuti wa wena ku nga Titus, Frank kun'we na Mauna leswaku ri n'wa John mhani wa John a nga ha ri kona. Ndzi tivisa n'wina vamakwerhu Lisbeth, Tommy, Alina, Rulani na Basani leswaku mhani a va ha ri kona va fambile kule muya u nga vuyi. Ndzi tivisa n'wina vatukulu va ka vatukulu va n'wa John leswaku kokwa wa n'wina a va ha ri kona hi vona va hi hlengeleteke namuntlha lahawani. Ndzi tivisa ndyangu wa ka Ntsemi hi ku angarhela hinkwawo nga ndyangu wa ka Mapimele, ndyangu wa ka Ndleve, ndyangu wa ka Msimeki leswaku ri n'wa John a va ha ri kona. N'wina va ka Hlungwana, n'wina va yindlu ya ka Hatlani, tivani leswaku ri n'wana wa n'wina loyi a ri eka Msimeki a nga ha ri kona. Hi yena a hi hlengeleteke laha leswaku hi ta n'wi heleketa. Na n'wina vamakwavo va n'wa John swi tiveni leswaku n'wa John i khalutile swa yena swa laha misaveni. N'wina vingi va n'wa John hinkwerhu ka tindlu teti ni nga ti vula ya ka Frank, Titus, Jonas tivani leswaku ri n'wa John a nga ha ri kona. Ni tivisa na n'wina tihlantswani swi tiveni leswaku hahani wa n'wina a va ha ri kona laha emisaveni. Va maakelana ana mi swi twile ntiyiso leswaku ri n'wa John a va ha ri kona. Hi tivisa na n'wina mukoma famba u ya vika le ka xifaxani va ta hi ndava ya vika kule ka hosi Xikundu leswaku nanda. Wa vona loyi a va tirheleke swinene hi ku rima madzundi ni ku hlakula a nga ha ri kona, u hundzile laha emisaveni. Ni vekela wena murhangeri wa kereke ya rhavi leriwani ra ka Xikundu, wena advocate, famba u ya tivisa emfundhisi, mi tivisa le vakreste hinkwavo va kereke ya APC leswaku ri kokwani wa John ku nga tsatsawani Maria Msimeki a va ha ri kona laha emisaveni. Se hi nga vula yiniki? Ho vula ku ri n'wina vakhandli va hlonge mi nga hi puti, hina hi swi amukerile. Ende evuton'wini bya mhani, a ku vabyeni ka vona ni hinkwaswo sweswi a swi va humelela, hi vonile tintswalo ni rirhandzu ra Xikwembu. Inkomu. Xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Ni khensa nkarhi lowu ka mufambisi wa ntirho, ni khensa mufundhisi, ni khensa na vakhandli hinkwenu ni va ndyangu ku angarhela. Matimu ya mufi Tsatsawana Maria wa John Msimeki ya hlayeka hi ndlela leyi. Mufi kokwani wa John Msimeki va velekiwile eMaxawu eka Boncisi. Ku rima masimu va byala timbewu to hambanahambana. Mintirho yin'wana etikweni. Mufi kokwana wa John va hlawuriwile ku va xirho xa SGB exikolweni xa Mayeke Primary School na le Xikundu High School. Hambileswi a va nga yisanga tidyondzo ta vona emahlweni, a va rhandza timhaka ta tidyondzo. Emalembeni lawo yo tala va komberiwile ku va mulanguteri wa xikambelo invigilator xa Form 3 kumbe Junior Certificate ta kereke. Mufi kokwana wa John a va ri xirho xidzi xa kereke ya EPCSA eka xifundza xa ka Mhinga, lexi eka xona ku nga lumuka xifundza xa ka Xikundu. Va joyinile vandla ra vamanana laha va nga hlawuriwa eka swivandla swo hambanahambana swo fana na matsalana na mutameri. Leswi a ku ri munhu wo gingirika wa mugingiriko, a va endla leswaku evandleni ku hanya hi nkarhi wa vona. A va rhandza ngopfu ku cina. Va vile xirho xa consistori ya kereke malembe yo tala hi ku pfunana na mfundhisi SR Mbenyana. Va hlohloterile va tlhela va gingirikela leswaku ku akiwa kereke ya le hi nga eka yona namuntlha. Mufi kokwana wa John va siya vana va tsevu ku nga Elizabeth, John, Tommy, Alina, Roland na Pasani. Va siya vatukulu va 22, vatukulu xinduwe va 34 ni vatukulu swiyuyu swa 5. Famba kahle ntombi ya John wa Jacob, wena hatlani, wena n'wahlungwa vukosi hi vazila, wena tshika misava hi lwandla, wena masungula hi ku fuma hi ku ta tshika, wena maledza wa zinjiva. Loko ni ku maledza mi ku zinjiva. Maledza zinjiva. Maledza zinjiva. Inkomu. Khwayere ya vatukulu loko va ti prepare kokwana wa mina, tanihileswi ni vule ku ri a va ri munhu wo rhandza ku cina, ta va ni kha ni va sumela xin'wana va ta va tlakuka vatukulu. Somandla uzoyigcina impilo yami, gcina impilo yami, uphinde ukhusele umoya wami, sele umoya wami, uSomandla uzoyigcina impilo yami, uzuyigcina impilo. Vadyuhari va la ku dyoheni mina. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka vandyangu ya Presbytery, eka vafundhisi hinkwavo lava nga kona, eka va ka Hlungwani, eka va ka Msimeki, eka vaakatiko ra va ka Xikundu na vanhu hinkwavo va ku huma kusuhi na le kule na Milosa. Loyi a nga yima hala mahlweni i Mhloti, ntukulu wa N'wajono na Jonasi. Haleluya. Ni lava ku ya vula leswi, mfundhisi va ni khome kahle loko va pfula ntirho va ku ri vulavulani hinkwaswo, ene na swi twisisa ku ri na boheka ku swi vula because Granny a ni nge he vi na yena nakambe, a ni nge he pfuki na siku na rin'we ni yimile ni vulavula hi Granny. Mara ni lava ku ya vula leswi namuntlha, kokwani wa mina a ku ri wansati wa kahle eka nuna wa yena Jonas. Kokwani wa mina a ku ri mhani wa kahle eka vana va yena. Kokwani wa mina a ku ri a best granny eka vanhu hinkwavo. Loko hi vona yena a swi tlula na va mhani wa hina hi rirhandzu leri va nga hi komba rona na ku hi kurisa kahle. Kokwani va hi dyondzisile swilo swa ku tala leswi namuntlha hi titwaka hi ri vavasati hikokwalaho ka leswi va nga hi dyondzisa swona. Kokwani a ku ri munhu un'wanyana wa ku ti rhandza, thyaka a va nga ri lavi kokwani, and obviously loko u ri na thyaka swi vula ku u fanele u lunghisa. Ni hleketa loko va sungula ku ni dyondzisa ku sweka vuswa, a va ta ni byela ku ri ni fanele ni hlantswa njhani poto, ni tlina njhani laha ni faneleke ku sweka kona. Loko poto ri vila, kokwani ku va la ta ku komba ku ri u fanele u swi tiva ku ri vuswa byi fanele byi vupfa. Loko u tlhuvisa vuswa bya wena, a va ta ku famba khaguxi, ene loko u langutisa va tele laha kaya, u fanele u khaguxi ra ku tala. Loko se u vona ri tele u tlhelela le u ku se ri tele, va ku ehe tiyisa vuswa. Loko i heta ku tiyisa vuswa va ku rhuma va ku famba xa cook soda ka distance. Loko se u vuya va ku phama vuswa swi vula ku ri se byi vupfile. Hi leswi kokwani va nga hi dyondzisa ku ri loko u sweka swakudya swi vula ku ri u fanele u tiyimisela. Halleluya. Kokwani a ku ri munhu un'wanyana wa ku a va ri na swilo swa vona a va swi plana. Va vulavurile ku ri kokwana wa mina a ku ri mudyondzisi wa Abet. Kokwana va ri na timetable. Halleluya. Kokwani a va swi tiva, a hi swi tiva ku ri kokwani 3 days va ya exikolweni ku dyondziseni. Hi wa vumune kokwani va ya xikhongelweni xa vamanana. Hi Friday na Saturday kokwani va ta khoma bag ya vona yi na hi buku na Bibele. Va sungula ku ena ka vabelegwana le va famba va kha va pfuxela. Va ta za va fika makumu le ka Sangalasiya va kha va famba va pfuxela vana va vakokwani lava a va nga ha swi koti ku fika ekerekeni. A ku ri leswi kokwani wa mina a va ri xiswona. Kokwani va hanyile 70 years endzeni ka vukati bya ka Msimiki. Swi ri karhi swi tika. Laha hi nga dyondza ku ri loko va vulavula hi ku tiyisela va vula yini. A va tikeriwa ngopfu mara a va ndzi tsakisa hi xilo xin'we. Loko ni tshame na vona a wu ta twa kokwani va ku mina loyi, mina n'wa John, mhana John. Wa ni twa ku ni ri yini muhloti, ni ku na mi twa kokwani. Va ku mina sweswi Xikwembu xi nga vula swona ka buku ya Davhida hi ku Yehovha i murisi wa mina. Mina hambi na vabya, hambi ku endlekani, hambi ku endlekani, mara hi ku yena u ni tshembisi ku ta ni fambisa madyelweni ya rihlaza, mina swa mina swi herile. Hi leswi swi nga endla kokwani va tiyisela ndzeni ka ndyangu wa ka Msimiki. Halleluya. Se hi ya khensa futhi nakambe kwala ndzeni ka kereke leyi hi nga yima ka yona. Loko a va kuma va pfuxa kokwani hi ku kokwani va love va kha va swi tiva swilo hinkwaswo. Mi va vutisa ku ri laha hi nga yima kona ka kereke leyi kumbe kwala mi nga tshama kona, foundation ya masemende lama nga nghena lama ngana va ta mi byela. Ni vulavula hi n'wa John la nga etlela laha. Kokwani wa mina va swi tiva lava va nga ndlula mavokweni ya kokwani ka kereke leyi. Loko ku fika nkarhi wa ku ri n'hweti yi hela, a va swi tiva kokwani Nkombyani na va John ku ri va ta ti nwa tinhloko. Hi ku kokwana a va tiva date ya ku ri namuntlha mathicara ma horile. Ku laveka mali futhi yaleyo kokwana a yi leyi a va nga yi hlekeli hi ku a swi boha ku ri va yi lava hi mhaka ku a ku lava ku akiwa kereke. A wu ta kuma kokwani Nkombyani loko n'hweti yi hela va hindza na la kaya la khale a va hola xitandani, a va ta hindza kaya va fika kaya. Ene hambi ko va late ku ri vo ma 9 a mi ta vona Audi se yi yimile. U kuma kokwani Nkombyani va layitile na malayiti va nga yi timanga movha, va time movha. Kokwani na kokwani Nkombyani yi suka. Hi Nkombyani musi loko u fika laha u tisa mali hi swona ya kereke ni n'hweti yi herile. Phela ku komba ku wa twisisa i hindzile a wu nghenanga na le ka Grace, u ti ta fika la ka mina u tisa mali ya kereke, veka mali Nkombyani. Ya u ta va twa kwale handle va ri karhi se ya yini, va hlayelelana ku ni lava ya yini va veka, ni lava ya yini va veka, ni lava ya yini. Hayi n'wa John se kahle kahle Nkombyani, kasi loko wena i suka le taka hi kona a wu nga tisi mali na. Ene kokwani Nkombyani a va ta swi twisisa, a va ta yi veka mali. Loko se kokwani Nkombyani va lava ku famba, se kokwani va ku Nkombyani a ndzi u ta chovhe mani ku lexa movha we xi timile. Hi mhaka ku u ta kuma ku va vulavule 30 minutes va ha hlayelela na timali hi ku kokwana va nga ta jampa na yin'we leyi lavekaka ya kereke, ya vukhume, ya hinkwayo a va ta yi hlayelelela ene kokwani Nkombyani va ta yi humesa. Hi ku laha kokwani xilo a va ti byela ku ri xi fanele xi endleka a xi ta endleka. Ene namuntlha xi endlekile hi mhaka ku ha yi vona kereke yi yimile. A ku ri leswi kokwani a va ri xiswona. Loko kokwani n'wana a nga twi, ni lava ngopfu ku byela n'wina mubaka vanhu. Mina kokwani wa mina n'wana va nga bi. Teka mboma u ba n'wana ku n'wana a nga twi. Kumbe n'wana ni va ni rhumile ni fika ni dya cinci. Va ku cinci yi kwini kokwani va ta teka nkhava ni ba hi mhaka ni yi dyanga. Kokwani va ta teka Bibele ene va nga ta ku nyika kahle va ku i. A va ta ku dlidliritela yona va ku hi byeli ku ri leswi wena u nga swi endla swi kumeka ka verse mani kwala Bibeleni. Se ene mi kuma ku mina nkarhi wolowo na swi tiva ku ri Safiri na Ananias va dye mali ivi se Xikwembu xi va dlaya. Mara ni chava ku swi vula hi ku kokwana va ta tlha va ni byela ku se leswi u ni byela ku hi Safiri na Ananiyasi a ni va file hi mhaka ku va dye mali, va rhobile. Se hi leswi kokwani va nga hi kurisisa swona ku ri hi va hi swi tiva ku ri kahlekahle hi fanele hi hanyisa ku yini. Loko kokwani va ta sungula ku vabya, ni ve ni tsutsuma ni heta because a ni tshami kona, ni tshama Bush. Loko ni fika ni swi vona ku ri hayi, leswi kokwani va nga xiswona a ni voni ku ri na ku va ta recover-a. Ivi se n'wana wa mina a ya ni byela siku rin'wanyana hi kha hi famba hi suka laha hi ti 27, a ku ka mina mhani, ni ku hi, a ku namuntlha ni lava ku thya kokwani vito rin'wanyana. Ni ku ra ku yini? A ku i Sara. Tshikani Sara a etlela, ntirho wa yena u tirhile. Ene leswi ni mi byelaka swona mhani, mi nge swi twisisi ku na swi tiva ku kokwani mi va rhandza ngopfu, mara i ku ri kokwani se va famba. Se tshikani Sara a etlela a xifuveni xa Abrahama. Swilo hinkwaswo kokwani va mi dyondzisile, ene na hina va hi dyondzisile. Se ni lava ku ya vula swona ka vatukulu va kokwani ku ri kokwani se va fambile, va etlele. Ene loko namuntlha a ni byela ku ri tshikani Sara a etlela, ni yena a twisisa ku ri leswi kokwani va nga tirhisa swona ntirho. She's the mother of the nation. Hi leswi kokwana a va ri xiswona. Ni vula sweswo eka vatukulu va kokwani ku ri ku ve ni hi ya hanya ngopfu, ku ve ni hi ya swi kota ku fikelela ka malembe lama kokwani va nga ma hanya, a hi endleni ku ri timbilu ta hina ti rhwala swa kahle. Lexi xi endlaka ku ri vanhu va hatla va fa i ku teka mbilu u yi rhwexa leswi swi nga lulamangiku. Ene ni khensa ku ri kokwani va ni lelile mina, ni tlhelela hi ti 21. Va ku ka mina ni yimbelele risimu, ni ku ra ku yini? Se va ni byela risimu ra kona, mara ni ya na swi twisisa ku ri risimu leri va ni valelisa ku ri na famba la misaveni ku na khombo na nhlomulo. Ni ya swi twisisa ku ri hikanene nkarhi wa kokwani se wu fikile, a hi nge swi kaneti ene ha swi pfumela. A ku nga ri na ndlela yin'wanyana leyi a va ta famba hi yona handle ka ndlela leya rifu. Hi ku twile ku vava, mara hi swi amukerile. Hi vula swona ku ri a hi tshameni vukoneni bya Xikwembu, hi ta kota ku kuma tintswalo. Inkomu. A ni nga yingisa. Hinkwaswo va swi hlamuserile sesi. Eka vatukulu hi swi twile. Lama ni nga ta ma tatisa emambirhi ntsena, timhaka ta rirhandzu ni ntsako lowu kokwana a va hi komba wona. A va swi rhandza leswaku loko hi va vhakerile hi tshama na vona, va hi hlayela switori, va nga lavi na leswaku hi famba loko hi fane hi lela. Loko hi va hlamusela leswaku ku na mintirho na swin'wana na swin'wana, va ku hi teka ti-leave hi tshama na vona. Lexi xi tsakisaka i timhaka ta ku kokwana va kurile swinene, ene va kurile va tlhela va tsundzuka hinkwaswo, va hi byela switori hinkwaswo kusuka khaleni ka khaleni ku fika emakumu ka masiku ya lawa hi nga tshama na wona, na vona hi tshame swin'we. Hi swi vona leswaku kokwana himpela va karhele, va hi hanyerile, va fambile na hina, va hi dyondzisile hinkwaswo leswi a va lava ku hi dyondzisa swona. A ku na mo tala lama hi nga na wona, kambe hi rhandza ku khensa Xikwembu leswaku va hi nyike kokwana loyi a nga kota ku hi hlayisa a hi kurisa kahle swinene. Wa Hahani Maria a va ri hahani wa mina. Hahani a va ri munhu wo rhandza vanhu na maxaka. Aka swona a ku nga ri na leswi a va ta endla hahani Maria va nga ri kona. Hambi i ku lovola, hambi i phahla, hambi i minkosi, a va nga sali, va tshama va ri kona minkarhi hinkwayo. A va rhandza na papa mina swinene, Jacobson. Loko papa va fika va vabya, a ndzi ta va fowunela ni ku hahani papa va pfukanga, va nghena ndleleni va ta. Loko va fika a va ta tlela ka hina vo ma 2-3 days, va ku na va vona n'wana mhani. Va tshama va bula, va hlekelela, va hlamusela ta khale ta le ka Bochas. Va tiphina hi ku va vona sesi wa vona. Buti John, I think sweswiwani hi n'wina mi nga sala mi khome xinhongana xa hahani. Sweswi hahani va endla swona, mi ta sala mi swi endla ka swona. Ene a ni vuli ka swona ka Jacobson ntsena, ka swona ni le ka vahahani ka Mphama ni le ka Silamulela. Hi n'wina sweswi mi nga sala mi fanele mi fambisa i family leyi. Ka hina a ku na swa ti-cousins, hi ti-brothers and sisters. Va swi tiva Buto na va Bu John, a hi khazi. Va Sezaveta a hi tikhazi, i va sesi na va buti. The way hi nga khomanisani xiswona, hi khomane ngopfu, mi nge swi tivi na ku i vana va hahani, i vana va malume. Ni khense hahani leswi va nga hi hlayisisa xiswona. Na loko vatswari va hina va fambile, va sale va hi hlayisa swinene. A hi zangi swi fila na ku papa na mhani a va kona. Ku fana na sweswi ni sale ni ri nexe, mara va sesi wa mina na va buti wa mina va kona va ha ni hlayisa. A ni swi twi na ku ni sale ni ri nexe, ni ri inkomu swinene. Haha ni famba ni kahle, ni ya vona na va Jacob na va Xipowulani na hinkwavo lava nga rhanga kwele mahlweni. Inkomu. Ni xeweta vanhu hinkwavo hi vito ra Yesu, amen. Hi mina Virginia Mabaso, n'wana wa vana va i khensa Xikwembu ya. She was the best. Ni leswi ni nga xiswona namuntlha hikwalaho ka hi sisi kaya u nga ri hinkwenu hi kuleli ka hahani. Loko xi pfala xikolo hi n'wana na n'wana a tsundzuka ka hahani. Reason leyikulukumba ngopfu, she was the only hahani that we have. Ni kombela ku vulavula. I vapapa lava nga tlela a vo va two ka mana wa vona. A va ri mhani wa kahle, munhu vulaka a va ri mhani wa kahle, va hi kurisile wa tiva. Hi tshamile mina ka hahani ni dyondza xikolo kwala ni munhu wa kwala, if I can say that. Hinkwenu hi kuleli kwala. First born ya papa sesi Nyiko, hi vona va nga sungula va tshama laha, ivi ku landzela mina, ku landzela Mavila, hi ku hi tshame kwala hinkwenu hi kuleli ka hahani hi nkarhi wolowo papa a va ha ri kona. Va hi hlayisa u nga ri papa a va kona. Loko papa se va famba ni tekiwa mina. Va ku n'wana buti na ku katekisa ka marriage ya wena. Va ku loko va yima ka program ya mina loko ni cata, va ku a va nga lavi ku ni veka ka program va ku ni ta lehisa. Hi leswi ni swi tsundzuka ku vanhu va ku famba n'wana buti a swi olovi mara famba vukatini ene na swi tiva ku ta swi kota. A va ri munhu un'wani wa tiva va yima tanihi papa va ku ni xava homu ka vukati bya wena famba vukatini. A ni ri kusuhi na vona ngopfu sweswi a ni ri kusuhi na vona hi ntirho ni nese. Everything lexi va xi twaku she was calling ni kombela tiphilisi, ni kombela tiphilisi. I ku nkarhi hinkwawo loko ni fanele ni famba customer va fanele va ta a ku fanele ku huma pack. Ni ku ni nge nyiki vanhu va community hani ni nga va nyiki tiphilisi hambiloko ku ri ku ti ta famba mpfhuka wa ku leha. Ende a ni longa hi 66 pack. Ni ringeta ku vula yini na? Eya, munhu un'wana na un'wana benefita laha tirhaka kona. A ni nga ta tsakisa hi ku tshungula vanhu va community leyi ni tirhaka ka yona. Hahani va ri karhi va twa ku vava. Swi nga ha antswa ni teka hinkwato ni ya nyika haha. Se ni byela mfumo ni ku a hi na mirhi. Amen. I hahani wa mina ni vula swona. Loko va ta anguwa minkarhi ya ku tala a ni tshembi ku va ti ni tlhela hi nga vonanangi. Hi nghena kamareni hi hleva, customer a hi nghena kamareni hi hleva. Hi vulavula ni va byela ta mina. Va ku hawa ku na nchumu n'wana buti. A ni wa tirha. A nchumu leswi. Tshama vukatini. Wa ni vona mina. Jonas u fe khale. Mara ni nge byi tshiki vukati lebyi. Amen. Wa tiva a swi nga olovi ku kuleni ka hina. Mara she was the best. Ni vurile there were only two. Ni vulavulela side la hahani va humaka kona makwenu wa vona ku nga papa mina. Lava va nga famba khale mara a hi swi notisangi ku va fambile because she was on our side. I munhu un'wana wa ku ri a ku ri munhu un'wana wa ku rhandza vanhu. A ku ri munhu un'wana wa ku loko u ku yini va swi twile. Mara u nga hleketi ku va ta yima na wena ka leswi u vulaka swona. A va nga teki. Ni ku hani a swi endli va ku tshama. Ni tshamile. Ni tshamile. A hi ri kona hinkwenu ni swi vonile leswaku va dzaka hani. Na mina ni tile ni tshama weekend hinkwayo. Loko ni fika kaya, my prayer as a nurse, professional nurse, ni ku I've seen the condition of my aunt. She's not here. She's going. I spoke na vakhazini va mina va ku tala. Ni ku she's going. Va ku mara va ni ku no recovery. Then I pray to God. Ni ku you know what God? A ni ve ri vulavula na Xikwembu. Ni ku you know what God? I love her very much. Mara I can't afford to see her in that condition. U ta ri Jehovha wena wa horisa se ni ku ka Xikwembu. If u nga endli singita, mi ni nghena kereke ya masingita masingita. Ni ku if u nga endli singita, take her home. Loko ku ri ku wena u lava ku hi ku dunisa hi ku u horisa na mavabyi ya ku fana na hahani, let her stand. If swi nga vi tano, let her go. Va ya wisa. Hi nge swi koti ku nesa munhu timalembe mambirhi manharhu at the end a hi fambela. Ni ku let it be earlier. Hi mina loyi loko ni khongela. Ni ku Xikwembu swi hatlisisi. Hi nga tise karhala. Ende a hi karhalangi. Swi nga twala ku nga ri a swi twisiseki ngopfu. Mara the person loyi a ri closer to her husband and all cousins ta mehe, it was not easy. So ku endlela ku munhu a hatla a famba, ho ba xikhongelo. Ve ni xikhongelo xi hlamula swilo hinkwaswo, Xikwembu xi hlamula swilo hinkwaswo, and it works for me. Not ku a ni nga va rhandzi. I never wanted to see her suffering like that. You were, I don't know. Mara ni khensa Xikwembu hi mhani loyi. Hi mani ni vula ku u hi kurisile hani. Hi kurile hinkwenu vana va buti wa wena. Hi vone rirhandzu ra wena. Ende ha ta ri vona. Hi ku leswi a va ri xiswona loko u ya la kaya ka vona ngopfu lava va tshama kusuhani, va rhandza ku sweka, a va swekeriwi hambi hina hi vhaka, va lava ku yima hi voxe. Loko se va sweka, va ku va sweka miroho, va lava ku kandzela. Va ze va teka na mabele va kandziwa ya hi wona. Hi ku a ni a va ha swi voni, i brown va ku i timanga. Hi ku kasi ku tshama hansi. Mara mhaka yi kulukumba, ha mi rhandza, hi mi rhandzile, hi ta tshama hi mi rhandza. Hi ta tshama hi mi rhandza hani. Fambani, mi ya wisa. A ni kha ni byela sorry ku lehisa nyana. A ni kha ni byela vana va mina ni ku hahani lava nga kona, I'm sure immediately va fika va ku you are welcome. Hi nuna wa vona, hi mhana vona, hi buti wa vona, na vabuti lavan'wana. Se a ku mi twe mani mama? Kumbe va ha ri ka queue ya ku ya kwale va kuma maxaka ya vona. Mara ni hopa ku fambani hi ku rhula, mi va rungula va papa va kokwani hinkwavo, mi nga siyi munhu. Hi hlayisekile, va hi kurisile, vutomi byi ta ya mahlweni. Inkomu. Hi ta ya mahlweni na nongonoko wa hina. Sweswi ku ta va rito hi vini va nhloko. Vatswari va mina mi ndzi kurise njhani? Vakokwani mi ri yini hi xitukulwana xa n'wina? Vana vanga mhani a va ri njhani? Vamakwerhu mi nga chavi, ndzi yile ekaya. Vini va nhloko ku ta va Mr Jack Hlungwani, vakokwani Mr Matsilele Nkwinika, vana Mhani Vaida Sithole, vamakwerhu Manana Florence Somo. Hi tata hi karhi hi siyerisana. Pfuka ndzi nga nyamisave wa Amen. Mfundhisi, tihosi ta tiko na vakhandli va hlonge hinkwavo. Avuxeni. Mina ni Jack Hlongwane. Kokwana wa mina na kokwana wa mufi lowu n'wina mi nge i n'wa John, a hi n'wa John, i n'wa Misava. Kokwana wa mina i hosi ku ta kokwana wa vona. Hina va ka Hlongwane hi lahlekeriwile. Xin'wana na xin'wana lexi a hi xi endla, a hi xi endla na yena n'wa Misava, hayi n'wa John aka hina. Va hi pfuni ngopfu na kwala evukatini ni vona a swi famba kahle, hi ku na siku na rin'we a va zangi va vuya kaya ka Hlongwane va ku ni biwile ka Nyuku aka Msimeki. A hi zangi hi senga timhaka ta n'wa Misava na vana va n'wa Misava va John hi vana loko va ta le ka hina a va ta na vona, a va nga va siyi ndzhaku. N'wa Misava i n'wana n'wa Matsilele na John Misava. Le mutini wa ka hina le a xi nga ri ximutana, a hi ri na vakokwana. Hi ku komisa vakokwana va xinuna a va ri 10, ende ni byeleni ku loko vakokwana vanhu va xinuna va ri 10, un'wana a teka 5 ya vavasati, un'wana a teka 2, un'wana a nga teki, matiko hinkwaro. Se hi nga tata ndhawu leyi hinkwayo leswi hi nga hi xiswona hi lo hangalaka. Mara sesi lava a va hi fambela hinkwenu, a va nga siyi ndhawu, a va nga siyi. Loko ya Vandesi ya hi va kuma, loko ya ka Thoma hi va kuma, lomu ku nga na miti ya ka hina. Hayi, hi lahlekeriwile. Na n'wi va ka Msimeki mi hi hlayisela vatukulu va hina, na n'wi vatukulu va hina mi nga dzivuleli va ka Msimeki, mi va tiva ku hi le kaya, mi hlayisana na vona, mi aka muti wa siva ra John na n'wa Misava u ya mahlweni. A hi nga ha lehisi swilo, hi nga ta ze hi jamuka. Ma swi vona swa ha tshamisekangi. Inkomu mufambisi wa ntirho. Va ri ku komberiwa Mrs Hanyani Nkuna ehandle. Masiku ya munhu ma pimiwile. Loko hi karhi hi hanya ha swi tiva leswo hi ta fa, kambe vafi a va ha tivi nchumu. Ni rhandza ku xeweta vafundhisi, ni xeweta vayoweri hinkwenu, all protocol observed. Ni yimile hala mahlweni ni nga ri Matsilele, kambe ni ri n'wingi wa ka Matsilele. Ndi kombela ku mi tlherisela endzhaku. Maria i tswariwa hi ntombi ya ka Matsilele. Van'wa Matsilele a va tswariwe va ri ntlhanu. Wo sungula a ku ri Makhasa, Papa James Matiendla ku nga n'wingi wa mina. Ku landzela Munene N'wamatsilele loyi a tekiwaka Pataka, ku ta Nkami, ku ta Mhlava ku nga Mhana Maria loyi a tekiwaka Hlongwane, ku hetelela Josefa. Loko vatswari va James Matiendla va lovile, N'wamatsilele wo tekiwaka Pataka na N'wamatsilele wo tekiwaka Hlongwane va teka Matiendla James n'wana wa buti wa vona va n'wi hlayisa ku kondza a huma muti. Ivi loko va Maria va kula na cukumetani makwavo va va komba va ku hi le ka vakokwani. Xana Maria ni va tivisa ku yini? Loko Maria va tivile ku ka Matiendla hi le ka vakokwani, a va hamba va ta hi pfuxela, a va hamba va ta hi nyika tinyiko, a va hamba va ta hi vungunya. Lexi ni tivaka xona ngopfu hi Maria, na siku na rin'we a nga zanga a hi vula vana. Loko a fikile eka hina a ku vakokwani, leswi a swi hi khoma kahle. Na vona va John a va hi vula vakokwani. Swin'wana ni nga vula yini hi Maria? Maria a ri munhu wa tintswalo. Loko va ka vona va lovile eku rileni, a mi ta vona Maria a fika. A nga fiki a rhwele nhloko ntsena, kambe a ta a khomile xa nchumu ku mi ririsa. Ni ta vulavula hi mhaka leyi nga humelela sweswi ku nga ri khale. Hi 2021 ku lovile n'wana wa Matiendla Fred Nkwinika, ku lova papa makwavo Abel Pataka na n'wana Abel ku nga Joyce. A va nga ha swi koti kokwani Maria ku famba, kambe va kombela Joyce, va kombela John, va ku ni kombela ku ni ya hundza eka mindyangu leyi ni famba ni va vona. Va sungurile eka Mandlazi va vona sirha ra Joyce, ivi va suka va ya ka Pataka va vona ra Abel, va hetelela hi ku fika ka Nkwinika va vona ra Freddy, va tlhela va nghena endyangwini wa mina wa Freddy. Se eka wena Zabeta, ntukulu wa hina, John, Tommy, Alina, Rulani, namuntlha ntukulu wa hina u fambile. N'wina mi nga sala namuntlha hi n'wina vatukulu va hina. Loko mi sala mi hlangana ni tintshava, tanani ka hina hi ta rhwarisana. Loko mi hlangana ni swo tsakisa, hi tata hi ta khankha na n'wina. Eka hinkwaswo mi n'wi vonile mhani va vabyile, mi n'wi ongorile, kambe Xikwembu xi endlile ku rhandza ka xona. Hina tanihi vakokwana hi nga vula yini ke? Hi vula swona hi ku Maria ntukulu wa hina u hanyile vutomi, u hi hlayisile, u hi kurisile. Hi ta sala hi hanya ku ya emahlweni. Hi ta sala na vona va John, hi ta sala na vona va Zabeta, hi va kurisa tanihi vana va hina. Ha ku tshika, famba ntukulu wa hina u ya wisa. Inkomu. Engatini ya Yesu, ya engatini ya Yesu, engatini ya Yesu, engatini ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, nikume engatini ya Hikwalaho ka yini hi yimbelela chorus leyi? Engatini ya Yesu hi kuma ku hlula. Xo sungula ndzi rhandza ku xeweta mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ri nga siku lero hlawuleka ka hina, ngopfungopfu ka Msimeki ni le ka Hlungwane. Ni tlhela ni xeweta vafundhisi va hina va kereke leyi manana a va tinyiketile eka yona. Ni lava ku boxa ngopfu mfundhisi Makamu lava sweswi a va ri vona manana a va ri fambisiwa hi vona. Ndi xeweta ndyangu wa ka Msimeki, va Msimeki na van'wamisimeki, ku angarhela hinkwako ku ya fika aka Ntsemi. Hinkwenu ndzi ri avuxeni ka siku ra namuntlha ro hlawuleka leri hi nga ta tlhela hi nga ha ri kumi. Ni xeweta va Hlungwani na va ka Hlungwani, n'wina vinyi va nhloko ya ntombi leyi nga tlela la. Hi ri inkomu ku va hi kumile wansati wo fana na loyi. Ti nga rivali hinkwenu lava mi nga ta mi suka ematlhelo yo hambanahambana, mi ku ina hi lava ku ya swi vona leswi hi nga swi twa, mi ta hi seketela, hi ri inkomu. Mo ni mi byela hina hi katekile hi ri vana va mukhegulu loyi a nga tlela la. Mawaku ku va hina hi va na manana wa ku tlhariha, wa ku tiva timhaka ta yena. Vo tala ha chava ku vula leswaku ku na siku rin'wana hi nga ta famba hi ya kaya etilweni. Mo ni mi byela n'wino mukhegulu la nga tlela la a tlharihile swinene. Mo ni vula ni ku mativa ni katekile mina ni nga yima la, mawaku ku va mina. Mani la nga tlela la, loko mi langutisa ti-program teto mi nga ti khoma, evo a hi hina hi nga dirowa, hi vona mhani lava nga tlela la. Va nga tsaletela mavito hinkwawo lama mi ma vonaka kwalaho. Loko mi vona yi lehile, a hi ta ku yini hi ri vana, hikuva va ri ra mufi a ri tluriwi. Ni vulavula hi manana loyi a nga suka a titsalerile program hi yexe hi leyi, ma ri vona na phepha ra kona i ra khale, a hi swi tivi ku va tsale 19 mani, ma ri vona. Vo tala ni va kombetile va tlhela va vona na matsalele ya kona lama ya xiabet loko va ri karhi va dyondzisa hi swi twile, a hi swona. Mavito hinkwawo mo ni vula ni ku van'wana lava a va tsariwile la a va ha ri kona, kambe mavito ya vona ma kona la ka phepha leri, hi lo replace. Ni va kombetile van'wani va swi vonile hi mahlo. Mhani lava nga tlela la a va tlharihile, va tiva timhaka ta vona. Ni lava ku vula swona ni tiyisisa leswi mfundhisi Makamu tolo mi nga swi vula. Ina, mhani a va swi tiva leswaku i muluveri la, hikwalaho va titsalele program, a va nga chavi hikuva a va swi tiva leswaku rin'wana ra masiku va ta famba va ya kaya tilweni. Va tlhela va tsala obituary ya leyi mi yi vonaka kwalaho, n'wino vo lo tsala vona swi kona kwala. Se a ni lava ku vula swona leswaku mawaku hina a hi ri na manana wa ku tlhariha loyi a tivaka timhaka ta yena. A hi yeni ya tsala matimu ya hina n'wino, leswaku va nga sali va kayakaya vanhu va ku kambe i ndle yini. Mhani va suke va tsale hi voxe, a hi nga mbambeli. A hi nga fambi hi khwenu ta vanhu hi vutisa ku xana va endle yini hi leswi. Ni lava ku vulavula swilo swinharhu ntsena hi manana wa hina. Manana wa hina a ri munhu wa rirhandzu. Rirhandzu ra vona mi swi twile va kha va vuletela, a ri ra original, a ri suka ndzeni, a ri nga ri ra fake. A va nga rhandzi munhu hikuva vo tala hi lava ku rhanga hi langutisa ku munhu lowu u na material ivi hi kona hi nga ta n'wi rhandza. Loko o va mbuyangwani n'wino ve nge ku tshuneleli. N'wajono a tshunelela kusuka hambi u na yini a ku rhandza. Hi ri ndyangu wa ka Msimeki n'wino a yi ri mindyangu minharhu. Laha a va nga hlawuli ku i n'wana Titus, i n'wana Frank, i n'wana Jonas. Mo ni mi byela mina a ni n'wana wa vona xidzi, kambe vito ra mina ri tsariwile laha. Va kona va Thomi na va Rhulani a va va tsalangi ku va yimela vanhu, a ni swi tivi. Va ya hlawula mina va ku Vaida u ta sala u yimela vana. A swi vuli leswaku vana va vona va va venga kumbe ku na swin'wana, e-e, vo lo ni hlawula ku ri njhani a ni swi tivi. Ene va swi tiva na vona n'wino. Buthomi loko va ni fonela ve ri Vaido mhana wena u gcine rini ku va pfuxela? A ve ri mhana mina, ma wa ku mina ni katekile. Hi vulavula hi mhani rirhandzu ra vona leri a ri andlala ndyangu hinkwawo wa ka Msimeki ku ya fika ka maxaka ya vona. A ni mi swi twile hileswaku a va nga hlawuli ndluwa va siya hove. Xa vumbirhi lexi ni lavaka ku vula xona hi mhani a ku ri munhu wo tiyisela. Ni nga lavi ku tlhelela ndzhaku ku tiyisela ka vona vukati. A ni vukati vhele a na bya katinga, a hi swona, hi leswi hi tivaka swona. Mara ni lava ku vula hi ku tiyisela ka kwala ku heteleleni ka masiku ya vona loko va sungule ku vabya. Mi swi twile ku a va biwe hi stroke, a va nga koti ku ndla nchumu. Mara mo ni mi byela a ku tweni ka vona ka ku vava a mi ta kuma hi kha hi hlekelela. A ku ri mhani loyi hambi xilo xi vava a va endla leswaku mi hlekelela. Loko ni ku hi yimbelela chorus leyi yi kona. Chorus leyiwani yi kona laha yi tsariwile ku yi fanele yi yimbeleriwa. Na tinsimu leti mi ti vonaka kwala hina a hi zangi yi nga hlawula, hi lo ti veketela kunene. Ti kona hi teti kwala ni ti tsondzerile tihimi hinkwato teti mi ti vonaka kwala. Mufambisi loko mi nga kholi hi leyi program ya mhani. Chorus leya engatini ya Yesu lava ku vula loko hi yimbelela no ku hi yimbelela swinene. Ni nga va ni rivele date ya kona mara a yi khale, I'm sure ndzhaku ka vhiki leri nga hela. Mina vhele minkarhi yo tala ni tshama ni kha ni ta ni ta va pfuxela. Ene loko ni tile se a ni swi tiva leswiya swo ni ta siku rin'we ni ku ni ta ku mi pfuxeleni ni tlhela, a va nga pfumeli. A va ta ni landzelela va fika va yima kwala nyangweni ya movha hi vulavula ri za ri pela ni za ni tlhela ni chava ku famba. Va ni xavela tivhasilapi to hlamba ivi ni pfuka ni famba hi xa mundzuku. Se leswi a ni swi tiva ni swi tiva ku loko ni ta ku va pfuxeleni ni fanele ni tshama 2-3 days. Ene va kha va ni swekela. Phoke ni nga na operation ya tsolo n'wino a ni tiphina njhani. A va sweka hi voxe va boha na apron ko va ku a ni hi nge mi kombi ti-video tin'wani va kha va ni swekela va ni nyika. Hambi vo twa pain loko ni fika Buthuma a va ta ku hey i nga ya pfuxela mhana wena, va twa pain a swi ta ku loko fikile va hola. Loko ni ta hambi ku ri sweswi a va vabya a hi tlela swin'we. Va ni khoma va ta vulavula vusiku hinkwabyo hi kha hi vulavula timhaka mara ni nge byeli ku hi tihi riza rixa loko nampundzu nakona hi vulavula hileswi minkarhi hinkwayo a hi tlela swin'we loko ni ta hi tshame hi vhaka a tsanini ku na kamara ya mina sesi Ntombi ni kombela ku kamara liya mi yi hlayisa ya mina na mhani va swi tiva leswaku a hi tlela swin'we se ni lava ku hlamusela hi chorus leyiwani sweswi emasikwini ya vona ya ku hetelela va ri karhi va twa ku vava hi yimbelela chorus leyi a va cina hi voko rin'we a na va ri munhu wo rhandza ku cina se miri a wa ha pfumeli va cina hi voko rin'we va kha va nikisanana va fika lava nge ni khomeni ni ni tshama hi va khoma va tshama va ku ni khomeni hi ni yima video ya kona hi na yona hi ta sala hi va vona hi yona va se hi ku mhani milenge a na ya ha pfumeli va ku ni ri ni khomeni ni yima hi va tshuneta kusuhani na mbedwa va yimanyana va cinisa xisuti va ku xana mi pfumala ripfumelo ha yini leswaku ni ta tlhela ni famba ni kombeta ku tiyisela ka vona a hi nga fiki loko hi ri na vona hi visingana swikandza a va endla leswaku hi hleka hambiloko vona va ri ka phini mi n'wi twile hlatswani ya vona a kha a hlamusela ku a ni yena i nurse hina a hi swi voni yena a vona hi mahlo ya vunese hina hi vona hi mahlo ya hina hi tlhela hi va na believe ya hina ku va ta tlhela va suka va famba se va ku mi pfumala ripfumelo ha yini leswaku ni ta tlhela ni yima ni famba va endla leswaku hi nga twi ku vava ngopfu hambiloko vona va kha va twa ku vava hileswaku a va kota ku tiyisela mo ni nga lehisi xo hetelela a ku ri munhu wa ku tirha mhani a va tirha swinene a va rima masimu va byala timbewu ta ku hambanahambana na hina vana va vona va hi dyondzisile hinkwako laha hi nga kona loko u ri munhu lowu nga suka u nga hundza emavokweni ya mhani wa John ha swi kota ku ti tirhela ha swi kota ku ti yimela ha swi kota ku ti endlela swilo hinkwaswo mhani a ku ri munhu loyi a tlhela a ri munhu loyi a nga na vutihlamuleri a ri munhu wa ku vulavula ntiyiso hi minkarhi hinkwayo va nga chavi ku vulavula hambi ku ri xikarhi ka vanhu se hi rhandza ku khensa aka Xikwembu loko xi hi nyikile mhani wo fana na n'wa John hi dyondzile swo tala ene leswi va nga hi dyondzisa swona i ndzhaka evuton'wini bya hina hi ta sala na swona ku hava loyi a nga ta hi tekela swona ndzi hetelela ndzi ku mhani n'wa John fambani kahle fambani hi ku rhula hi vonile mitirho ya n'wina hi yi dyondzile hi ta sala hi landzelela swileriso swa n'wina hinkwaswo leswi mi nga hi dyondzisa swona fambani mi ya wisa mhani a mi hi koloti mi hi dyondzisile hi kurile inkomu khatsana eka mufambisi wa ntirho eka mufundhisi all protocol observed ni lava ku ngetelela leswi sesi wa hina sesi Vaida va nga vula swona loko ni yimele ha namuntlha ni yime eka tintangu ta Ruth na Ntombi ku nga mhani wa hina eka n'wina mhani wa hina mhani wa John hi kume mhani wa vutlhari loko hi ta endyangwini wa ka Msimeki vutlhari bya n'wina loko hi sukela loko hi mi tivile a byi ri vutlhari byo hlamarisa byi endle leswaku mi va na vuswikoti ku ri loko mi kha mi hi vulavurisana na n'wina hi hundzisana ka timhaka ta ku tika swa xiyimo a mi swi fambisa hi misawu tanihileswi nga hlamuseriwa leswaku a mi ri mhani va rirhandzu rirhandzu ra n'wina hi ri vonile mi hi hlayisele vana va hina hi ku angarhela mara ni lava ku byela ntshungu leswaku a amukelani mi n'wi hlayise ngopfu mhani wa hina loko ni heta ku kuma amukela ni tlhelela ntirhweni hi kha hi tshama swin'we le kaya le a mi nga pfumeli ku amukela na khomiwa hi mitirho a ku ri na mpfuni kaya kambe masiku hinkwawo nampundzu a mi pfuka mi n'wi hlambisa mi n'wi swekela mi nga pfumeli wa khomiwa hi mitirho mhani a mi ri mhani wa migingiriko a mi rima mi pfuna loko mi heta ku pfuna mi hi swekela tihove mi hi swekela xindlayivomu hinkwaswo swa xintu mi heta mi khumuzela mavele. Ivi Basani a ya xigayini. Loko a vuya xigayini a hi to vona hi mabakiti, bakiti rin'wana ra mapa, rin'wana ri ri ra dini, mi tisikaya. Ka nkarhi wa sweswi ku na mavele le kaya, a hi swi tivi ku ta endla yini hi wona, hi ku a mi nga pfumeli mhani hi rirhandzu ra mi ri na rona ku ri hi kota ku tirha swa le masin'wini. Mhani ku va loko hi fikile ndyangwini wa ka Msimeki ha mi khensa hi ku ri a mi hi seketela, a mi hi hlayisa, mi hi kombele rirhandzu. Impela va vurisile va khale loko va ku ri rhavi le ra khale ri tiyisa lerintshwa. Mi hi hlayisile swinene, fambani mi ya wisa mhani wa hina. Inkomu. Kona Yesu kutamukeze. Xeweta mufambisi wa ntirho wa namuntlha, vafundhisi hinkwavo va ka Hlongwane, va ka Msimeki, vamanana va EPC na vakhandli va nhlonge hinkwavo vo huma kule ne le kusuhani, ni ri avuxeni. Mina hi mina Florence Sono, a kaya ka mina ni huma ka Mpama. Ni tivanile na Sesi Maria kusukela 1976. Reason ya mina ni tivana na Sesi Maria hi 1976 hi mhaka ya ku rhurharhurha. Hina a hi sele endzhaku ka Bochas loko vona va ta va sukile, se hi nga tivani mhaka ya ku nghena xikolo na swin'wana na swin'wana. Mara loko ni ta va ni tile a tliliniki ya ka Xikundu ni allocate kusuka ka Malamulele xibedhlele, mana mina va ni byela va ku ku na makwavo wa wena Maria a nga tekiwa aka Msimeki, fika u vutisisa u ta n'wi kuma. Hi mpela ni fika ni vutisisa, loko ni ta va ni ri la tliliniki ni va kuma sesi, ni lerisela ni ku va byeleni ku makwavo wa vona wa ka Sono wa va lava a tliliniki. Va ti nyika nkarhi va ta, va fika va tsaka hi ku tsaka lokukulu, va ku n'wana mhani namuntlha hi hlanganile. Sesi Maria a va ri munhu wa rirhandzu, va ni tivisile ka vana va vona hinkwavo, a ni nga weli hansi mina. Loko ni fika huku a yiwa, ene a ku nga sweki mana mani, a va sweka hi voxe. Va ni phamela va ku dyana n'wana manana. Loko va kandza mavele va cela timanga, va rhuma Jono a tisa ka Mphambo. Se manani lava nga tlela la i manani va rirhandzu ku tlula mpimo. A hi famba hinkwako hi ri swin'we, hi ri karhi hi pfuxela maxaka, va hahani, va malume, vana, hi famba swin'we, hi tolovelana ku tlula mpimo. A ni swi tivi ku ni nga mi byerisa ku yini leswi a hi tolovelanise xiswona. Va za va ni byela va ku u ta sala u hlupheka n'wana mhani, ni ta fa siku rin'wana, kambe wa swi tiva ku ni ta fa. Ni ku mi ta dlawa yini sesi? Hayi, mi nge fi n'wini. Va ku ni ta fa, ni ta ku siya, u ta sala u hlupheka. Hi mpela swi humelerile, ni ta sala na mani. Va fambile sesi va ni siya. Sesi Maria a va ri social worker, Sesi Maria a va ri psychologist, Sesi Maria a va ri marriage counselor, Sesi Maria a va swi kota ku kondletela swilo loko swi pfuva, a va swi kondletela swi pfuka. Ta Ta mi nyika xikombiso. Sesi Maria va kondletele muti wa hahani wa Jakobo a Oliphant's wu ka wu yima lowu a wu file thyaka yi. Hina n'wana wa kona ta mi komba yena u kona kwala xikarhi ka hina. Maureen, yima va ku vona. Ku lowu kondletela muti wa hahani wu file. That's why ni ku sesi Maria a va tlharihe ngopfu. A va swi tiva leswi a va swi tirha. Loko va ta va ni byerile ku u ta sala u ni rila ntafa, u ta sala u ri wexe. Ku vi na n'wana wa mina un'wana a nga tekiwa. Se va ku ka mina foni a ni vilela ngopfu. Mara sweswi ni tsakile hikuva n'wana wa wena i tekiwile, i ta kuma maseve laha nga ta pfala xiyimo xa mina. Hi yena u nga ta sala u gingirika na yena mi ya hala swin'we. Se ni ku eya ni sesi va ku eya. Sesi loko va ta va byeli ni fonile ni ku no pfuxela. Ni kuma bo John va ni byela va ku hi vona ka sesi wa n'wina hi laha va le ka dokodela. Doctor u ri va biwe hi mild stroke. Ni ku naka. Ni tile ni ta va pfuxela ro sungula a va nga swi kota kahle ku vulavula. Ra vumbirhi ni tile a swi antswanyana. Va ni tivile loko ni fika va ku yo i foni yin'wana mhani. Ivi va ku ni lava ku ta ku byela swin'wana. Tshinela a va hlevetela nyana kunene. Va ku stroke xi vava ngopfu. Ni le ku khongeleni vusiku na nhlekani ku la mutini lowu ku nga tshuki ku va na munhu na wun'we la nga ta biwa hi stroke. Hi ku stroke lexi loko xi swi lava miri wa wena lowu wu hisa hinkwawo. Loko xi swi lava miri wa wena wa hlohlonya hinkwawo. Loko xi swi lava u hela matimba u nga koti nchumu. Se ni le ku khongeleni vusiku na nhlekani ku xi nga ha bi munhu a rixakeni ra ka hina. A xi helele ka mina sweswi xi nga endla swona not ku ya ka van'wana. Sesi Maria i munhu wa rirhandzu ku tlula mpimo. Hi fambile hinkwako lomu hi nga famba swona hi le swin'we hi endla hinkwaswo leswi hi swi tivaka hina va swona vini va swona. Se sesi Maria n'wana mhani mi tirhile la mi nga tirha hi kona. Mi endlerile leswo tala. Sweswi i nkarhi wa n'wina wa ku famba mi ya wisa. Xikwembu a xi amukeli moya wa n'wina mi wisa hi ku rhula. Xi mi avanyisa hi tintswalo. Na hina hi le ndzhaku i ndlela ya mana mani. Kambe ho ka hi nga tivi ku hi tata rini siku na nkarhi a swi tiveki. Inkomu. Hinkokona Yesu hamba tiyisa tindleleni to leha ta ku chavisa hamba nga ndzi tekela hinkwaswo hinkwako na Yesu ndzi rhandza ku ya hinkwako na Yesu hinkwako na Yesu ntalanda hinkwako. Sweswi ku ta va nkarhi wa vakon'wana hi rito ra tatana David Sithole. Vanghana, salani kahle. Manana Rose Shivambu, salani kahle va Maseve. Tatana David Risenga, vamakhelwana tatana Franz Maluleke. Ivi ku ta va rito hi va ndyangu hi Dr. Arnold Msimeki. Hinkwako na Yesu a ku na toha munyama ni xivuta loko ndzi na yena. Sesi mhani nkata buti mfundhisi Makamu na mfundhisi Nyambi a ni la ku cheka ku lava nga mbala ku fana lava nga va ri kona la ndzeni ka kereke lava nga na lexi va kona la ndzeni ka kereke ngopfu nga hala ka right a hi sukeni hi yima ni la ku ta hi yimbela nyana chorus nyana na n'wina. We Jonasi swilo yini u ngo etlela ngalaveni we Jonasi swilo yini wa nga pfuka u khongela we Jonasi swilo yini u ngo etlela ngalaveni Xikwembu xi ta hlamula mikhongelo ya wena. Huwelela, huwelela, huwelela ka xona. Huwelela, huwelela ka Muvumbi wa wena. Huwelela, huwelela, huwelela ka xona. Xikwembu xi ta hlamula mikhongelo ya wena. Inkomu na ku cheka swin'wana ni nga se vulavula loko mfundhisi o ni khongela ku Xikwembu xi ni teka n'anga yi ku na ku teka la nga na nandzu ngopfu i mani loko munhu a khongela ku a Xikwembu hi kombela ku n'wi wisisa na n'anga yi ku ni ta ku wisisa ni nga sola n'anga swona. Inkomu mina ni mukon'wana wa kwala mutini hi lava nga vula ha kona. Ku va na mukon'wana kumbe mamazala kumbe mukon'wana wo fana na mhani wa John swa kala. Hina hi nga teka kwalaha swi tiva ku swa kala. Mukon'wana direct va fambe khalanyana mara a hi swi vonanga because a va ri kona kusuhani na hina va ka va hi hlayisa va hlayisa na mhakhi lava va yimela. A no vilela ntsena ku loko va tihala va nga pfumeli ku va vuya le kaya le se a va sweka vusati bya byi hela ni nga ha koti ku dya ni xava khefini mara hayi a swi ri kahle swinene. A ku ri munhu wa rirhandzu la vanhu va nga vula ha kona. You know, va ri journey is too short. Swona va hi dyondzisa swona ku loko u kha u hanya u nga vi na ti-grudge na vanhu loko ku hanya u nga hleketeleli vanhu leswi va nga ri ku xiswona loko u kha u hanya hanya kahle na munhu un'wana na un'wana la misaveni ku loko se u fa u ta fa kahle. Ni swi twile ku vona va nghena ka mali mi kuma ku a va ha ri kona va ti famberile kasi van'wana hi ta cema hi nenge wu kokiwa hi swin'wana va koka TikTok va kha va koka van'wana hi nenge va n'wi kokela ndzhaku Sathana kha n'wi koka le ku na ke n'wi koka na hala ku va nga fambi. Se na hi dyondze swo tala ka mhani wa John hi tiphinile na vona a na hina se a hi nga ri vakon'wana hi hundzuke vana loko va mukon'wana ni hundzuka vana se ka vakon'wana va lava va ri kona khale va lava nga famba may their souls rest in peace a va ri kona hala ka mkhulu a va ri kona hala kun'wanyana na vona ni yimela vona sweswi va ni va ha ri vakon'wana se may their souls rest in peace. Mhani wa John va famba kahle hi tiphina hi tlhe hi yimela na ti-chorus mina loko ti-chorus yi nga yimeleriwa a ni tsaki ene ni khuvuriwe kwala ku na kereke yin'wana ku nge a ku ri khefinyana laha ni khuvuriwe kwala se ni ta kombela n'wina mi nga hala lava ni va blame ngopfu a ni hava swi tivi swa hina n'wina mi nga hala ma swi tiva ku hi yingisa ku yini se a yingiseni swona ku ri mfundhisi Makamu va ta tsaka va tiphina hi swona ma yi vona mhaka ya kona. Se ku na n'wana wa ka hina ni ta loko a suma chorus sweswi hi 1 minute ku ciniwa nyana a ni lehisangi a ni lava ku hi ta kota ku hi cimela nyana. Ku na n'wana wa ka hina nga tshama laha loko a suma chorus a ni a nghena vona kereke kwala ka Xikwembu va swi ta ku va lava yini a hi sumi lava nga hala va suka va yima n'wina a ni nge mi blame n'wina mi tivi timhaka ta vanhu lava nga tshama laha. So a hi sungule chorus hi yimbelani ya tshama hansi. Engatini ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, nimekusula. Engatini ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, nimekusula. Engatini ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, nimekusula. Kusula miringo, miringo, Inkomo ndzi rhandza ku khensa ku nyikiwa nkarhi na xeweta xo sungula ni xeweta vafundhisi va hina, ni xeweta maxaka vayoweri hinkwenu hina hi nga hlangana ka ntirho wa lowu. Loko mi ni vona ni yimile haleno hi mina manana Rose Xivambu, ni yimele vunghana. Swi tlhela swi hlamarisa ku munghana wa kona wa xin'wanana a ndla munghana wa n'wadyona lonkulu. Se ni rhandza ku ya tivisa vanghana hinkwavo leswaku munghana wa hina wa tintswalo, wa ku hleka, wa ku tiya a va ha ri kona. Mina ni munghana wa mhani wa Jona. Vunghana lebyi i swa khale hi 2002 loko mhani wa Jona loko swa ha sungula swi hi chavisa loko va ku maseveni ni nga tivi ku mina hambi ni to maseva hambi ni to yini ku va kulu kumbe a ni va tlangi na swisanana. Se loko va ku maseveni a ni ku mhani swi ta ni ka ni fika la ni swi tolovelaka ku i mase wa mina. Loko va ku maseve ni ku maseve maseve wa mina lava hi vulavulaka hi vona namuntlha laha a ka mina maseve a va ni rhandza ngopfu, va swi tiva se swi basana, a va ni rhandza hi mpelampela. A loko ni ti langutisa ni nga swi twisisi ni ku va tsakisiwa hi yini kwala ka mina. Xikwembu xi kahle hileswaku maseve a va ri mutshinyi wa mina. Loko va ni vona ni endla swin'wana a va ta ni tekela tlhelo va ku maseve leswiya a swi endliwi maseve wa mina swi laveki. Ni ku ho maseve a va ni komba ndlela ya vutomi bya ku hanya, ku loko maseve i la ku hanya kahle a vuton'wini bya wena endlisa leswi. Maseve loko i la ku hanya kahle vuton'wini bya wena famba hi rito ra Xikwembu, hi leswi a va tala ku ni byela swona. Ni tshama na vona siku rin'wanyana ni ri kwala kerekeni ni nga hleketangi na nchumu ku komba ka va ni rhandza ngopfu. Mhani Mayayisi Salmeni vo mhani se loko namuntlha kereke yi huma mi nga fambi se na hlamala ku va na yini. Loko kereke yi huma no yima nyana kwala handle vo tala phasela. wrap-iwi kahle hi khavhara ya kahle yo saseka ri tlhela ri plastiriwa ri va kahle. Swilo sweswi vo va phasela hi leri phasela ri huma ka mhani n'wa John wa ka Msiki vete ni mi nyiketa phasela leri se ri khomiwa hi ku chava swini va amukela phasela no mhani Mayayisi tlhelani mi ya ni khensela ka Maseve mi ku vete inkomu mara a ni nge se swi vona leswaku i swini leswi nga ndzeni. Famba na phasela ra mina ni ya kaya ni fika kaya ni pfula phasela ni kuma ku va ni xavele ti-container tin'wani to saseko to durha. Ni fika ni pfula ni vitana vana va mina ni ku n'wina vana siku rin'wanyana hi ku loko va vete Maseve ni fike ni swi byela na vana va mina ni ku heyi ni chavisiwa hi swin'wana mhani ni sumekile Maseve va hlaya mina se mana a swi tivi ku ni fanele ni swi endlisa ku yini se ni ku vananga Maseve lava ni nga tshama ni mi byela siku rin'wana namuntlha va ni xavele ti-container ti-container to saseka so ka mhani loko ti huma ka vona ni ku heyi ni le ku chaveni. Se loko swi ta swi ta mara loko se ni ke ni swi langutisa na swi vona ku mhani Msimeki a va ni rhandza a ku na swin'wana hi yelana mina na vona i munhu wa tintswalo na mina munhu wa tintswalo i munhu wo rima na mina a ni kahle hi xikomu se ni swi vona ku hayi ha yelana nyana na Maseve hi swin'wana. Loko swi karhi swi ta swi te taniya swi fika la a va ni hlamusela swin'wana ni rin'wana ni te tani va ku Maseve ayi a ni tiphinaphini kahle ni ku swi yo yini va ku a ni kahle a ni titwi. Se loko ni hleketa migingiriko ya vona ni ku ha se swi ta endlisa ku ka Maseve va ku rin'wana ra masiku mi ta ni vona a ni nga ha ti kerekeni a ni nga ha ti kerekeni va ku ni ku hayi mi nga ni vavisi mbilu va ka ni mi vavisi Maseve. Loko ni ri na vona a va vulavula ingaku vo vulavula na tswatsikuloni kasi va vulavula na mina xitlhangu ivi impela swi ta fika va nga hati naka na vutisa sesi Bazar ka sesi Bazar kasi Maseve wa mina donc Maseve wa n'wina a va pfukangi ni ku ya va ni byerile ivi se ni ti nyika siku ni ya kwihi fika ni tshama na vona va teka risimu va yimbelela hi yimbelela hi heta hi khongela hi ri two kusuka kokwalaho ni vuya kaya ni swi okay ya xiyimo xa vona impela a va ha swi koti va ku ene ni swi lava ngopfu Mase ni swi lava ngopfu hileswaku loko va ni vona siku rin'wana ku va ku xexa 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 Maseve xexa xexa va ku loko u nga xexi Maseve u ta ku overteka u ta ku overteka malungana u ta ku overteka malungana ni ku mina malungane va nge ri overtake se va ku Maseve hi malungane i ta masiku hinkwawo a ta ni pfuxela ni nga pfumeli Maseve ku overtekiwa hi malungana ni ku a ni nge pfumeli. Se Maseve wa mina lavo ni twa ku vava loko van'wana va ku va tsaka ni twa ku vava ni ta sa ni tshinyiwa hi mani phela na ha ringeni ku tshinyiwa ni ta sa ni tshinyiwa hi mani i mani nga ta ni komba ndlela ku ndlela ya ha laveka ya vutomi ku ni kota ku hanya. Se Maseve switsundzuxo swa n'wina ku ni laya ka n'wina a ni nga ha swi voni yo mhaka leyi ni vavisaka ngopfu. Se hambiswiritano Maseve a ni ta endla yini hikuva leswi i swa n'winyi wa swona loko onge i swa ka Msimeki kumbe i swa ka Hlungwani a va ta va endlile tipulani ku mi kumeka mi nga fambi se i swa Xikwembu hi yo mhaka leyi ni nge a ni tivi leswaku ni ta endla yini kambe Maseve wa mina famba ni ku rhula ni ta mi dinga ni ta dinga tintswalo ta n'wina. Ni dinga hanyelo ra n'wina leri a mi ni komba rona. Inkomu. Kusuhi na wena Hosi Yesu, ndzi lava ku tshama hi masiku, hambi ndlela yi leha, hambi ntamu wa hela, kusuhi na wena ndzi ta wisa. Inkomu eka mufambisi wa ntirho, eka mufundhisi Makamu, eka va ndyangu wa ka Msimeki na wa ka Hlongwane, eka va Ndhavezitha lava nga kona haleni, kun'we na vakhandli va nhlonge hinkwenu. Tanihi lava nga tsala hi kona ku ri ni ta yimela va Maseve, i ntiyiso. So xo sungula i ku rhandza ku khensa eka va ndyangu wa ka Msimeki loko va vone swi fanerile leswaku na hina va ka Risenga hi va na rito ronge ku lelana na Maseve wa hina. A mi ngo boheka helo, a hi nga ta mi tengisa ku why mi nga hi tsalanga, kambe mi lo vona swi fanerile. Se hikwalaho ka sweswo ha swi khensa hi tlhela hi swi amukela. Ni nga vula loko eka n'wina wa Maseve hinkwenu, n'wina mi nga teka kumbe ku tekiwa eka Msimeki, amukelani leswaku ni ta mi yimela. Hinkwaswo leswi ni nga ta swi vula, ni na ku tshemba leswaku na n'wina a mi ta vula swona. Maseve wa mina na va tiva, mo ni komba ku ri loko mntwana va ta hloma aka Msimeki, i vanhu vula Maseve. A na ha ri ntsongo, a ni nyuma. Loko ni kula, ni kule ni kha ni ku anti n'wa John, hi ku ni sungule ku va tiva swinenenene, ni va tivela ndzeni ka kereke ya le ya APC. Hikokwalaho loko mi vulavula hi Maseve wa mina namuntlha, loko mo vulavula mi nga khumbi kereke, swi vula ku mi ta va mi nga va tivi kahle. Hi ku vutomi bya vona, malembe ya vona yo tala va ma hanyile endzeni ka kereke ya APC. Se hikokwalaho ka sweswo na mina loko ni vulavula ni ta va ni nga yimelangi kereke, mara ni ta va ni tshaha swin'wanyana kwala ndzeni ka kereke. Hi malembe ndzhaku ya vo 1967, va ta hlamala van'wana va ku i lava ku sungula ka 1967 a ta fika ka 2023 musi ri ta xa mu. A ni nga fambi lembe hi lembe. Hi 1967 loko ni ta mina na ha ri ntsanana ni ri na mhani ni ya katekisiwa ekerekeni ya APC, nkarhi lowu a ya ha ri le xitazini le, va tswelani n'wa John a va ri la ndzeni ka kereke, ku ri vona va manana lava a va hlayisa kereke leyi ehansi ka mfundhisi Mfumo. Ka ha ri na va anti n'wa Stefani, va anti n'wa Mkhacani, va anti n'wa Eliazar, va anti n'wa Piti, va ka Magudu, mindyangu ya ka Mbenyani hi ku angarhela na mindyangu yin'wana va khomi kereke leyi. Laha ni nga ta ni dyondza swin'wana aka vona tswelani, ni ti ni ta kuma ku ri mntwana loko va hloma hi vo 70s va yi va fikela mavokweni lamanene. Ni vonile hanyelo ra vona mntwana, ni swi vona ku ri va fikile aka mavoko lamanene. Laha ni nga dyondza ku ri swi vula ku ri loko u fanela ku teka kumbe ku tekiwa, i nkateko ku va u teka kumbe ku tekiwa, u kuma leswaku laha u yaka kona kumbe laha u nga teka kona ku na vatswari. Vatswari Va hambanahambana. Laha ni vulavula hi Tswelani wa John. Laha ni nga vona leswaku va fike va aka mntwana wa mina, va kurisa, va dyondzisa ndyangu wa ka Msimeki, va dyondzisa maxaka ya ka Msimeki, va dyondzisa rirhandzu na hinkwaswo ku amukela. Va fike va amukela. Se ni hleketa ku ri leyi i challenge aka n'wina vantshwa, ku ri minkarhi yo tala loko mi teka kumbe mi tekiwa, mi nga hatliseli ku rhurha. Hi ku loko mi tsutsuma mi siya vatswari mi nga se mama milawu na mafambiselo ya mindyangu, hi swona swi endlaka loko mi ya fika le ku ya vuya hi 1-1, un'wana na un'wana i vuya se a ya xikhulu, lowa n'wansati ya ka vona, lowa jaha a tlhelela ka mhani va ya ku swekeni, hikuva mi suki mi nga vupfangi. Laha ni ta swi vona hi ku lava mbirhi lava loko va hlomisana, vatswari ha vambirhi hala na hala a va ha ri kona. Va fike va tshama malembe va nga se huma xitandi xa vona va ya tshama lava nga kona sweswi. Hikokwalaho ka sweswo ni swi vonile ku ri loko va suka, va suki na milawu leyinene leyi va nga yi mama aka mhani wa John. Hikokwalaho vukati bya vona byi kume ti-blessings. Vamakwerhu, lexi ni nga xi vulaka hi Ntswelani wa John, ni ti ni ta vona rirhandzu ra vona ra kereke. Aka minkarhi leyi nga hundza before COVID-19, a hi ri na ntolovelo wa ku tanihi madodana a hi famba hi pfuxelana lomu mindyangwini, hi ka hi pfuxelelana eka ripfumelo ra hina hi ndyangu wa mudodana hi vhiki. Ku ve na vhiki leri hi nga ya ka Msimeki, hi ya pfuxela mudodana Msimeki. Tswelani wa John va na xitandi xa vona, of course ma ku tiva, mo tlula ndyangu wun'we ku ta fika ka n'wana wa vona. Va te nix, hambileswi a va nga ha koti ku ta kerekeni, va ku ni fanele ni ya. Va yi va ya va teka va ta na vona laha va fika va nyika xitulu va tshama. Loko hi teka ti-chorus hi sungula ku yima hi cina tanihi madodana, ni swi vona ku ri va na passion, va swi twisisa na vona ku ri a va fanele va kha va endla swin'wanyana, va cina va tshamele xitulwini. Loko endzhaku ka hinkwaswo na loko rito ri ta va ri nyikiwile, ku fanela ku ri hi siya swonge leswi nga ta sala swi pfuneta kwala ndyangwini. Va ka John, a wu ni humeseli kwalaho, ni ta ku rihela n'wananga. Ni swi vona kusuka mbilwini, hi ku loko va suka a va nga khomangi nchumu vhele vo lo tekiwa va ta va ta tshama laha, hikuva va kha va tsakela ku va fanele va ta va ta vona swirho swa kereke ya vona. Se hikokwalaho ni nga vula ku ri loko wo vulavula hi vona u nga nghenisanga kereke ya ABC, u ta va u nga vulavulanga kahle hi vona, hi ku malembe ya vona yo tala va ma heteri kwala ndzeni ka kereke yona yaleyo. So hi marito lawa ni rhandza ku khensa eka Tswelani, ni vone rirhandzu ra vona, va hi kurisele vatukulu, un'wana wa vona hi yona a yime kwala Blood. Se i vamanana va mindyangu, i vatatana va mindyangu van'wana va kha va suka kwala. No va na ku tshemba ku ri hinkwako lomu mi nga kona n'wina vatukulu va hina, a mi nga hi nyumisi, hi ku hinkwaswo leswi mi nga famba mi swi vonile kusuka la ka kokwana wa n'wina hi leswi mi fanelaka ku ya swi implementa laha mi tshamaka kona. Ni na ku tshemba ku ri loko mo fika mi hanya leswi a va hanyisa swona lomu nga tekiwa kona, va ta mi hlamala, va ta tlhela va mi vutisa va ku i n'wana wa ka mani, u suka kwihi, vatswari va yena i va mani, mi kha mi swi mama la. So hi marito walawo i ku rhandza ku khensa ni nge eka n'wina Tswelani, mintirho ya n'wina hi yi vonile, mi hi nyiki nhlohlotelo na hina hi tiyisela endlwini ya hosi. Hambiloko endlwini ya hosi a ku olovi, hi mhaka ku ku na swirhalanganya ya le matlhelo. Wa swi kota ku siku rin'wana u tibyela ku ri u ya kerekeni u ri ndleleni, un'wana a fika ku khunguvanyisa kwala ndleleni. Mara hi mhaka ku hi vonile mihandzu aka vona leswaku a va endlisa swona kusukela kwale ndzhaku kwele, hi tibyela ku na hina siku rin'wanyana loko Xikwembu xi ta hi tsundzuka hi ta fanela ku fambisa sweswi. Hi ri fambani hi ku rhula, mi ya va rungula hinkwavo, ha mi rhandza, hi ta mi tsundzuka hi laha ku nga heriki. Inkomu. Abo. Vakhandli va nhlonge hinkwenu. Mina ni ta rhandza ku xeweta tafula lerikulu ra vafundhisi, hi xeweta vamanani va ximbalo lexikulu, hi xeweta tikhwayere hinkwato hi ku hambana ka tona, hi karhi hi xeweta na vakwavo vakhandli va nhlonge lava humaka hi tin'wani tindhawu, lava nga kota ku fika endyangwini wa ka Msimeki va twa va ta chavelela ndyangu wa ka Msimeki. Ni ri hinkwenu avuxeni ka n'wina hinkwenu. So munhu loyi a nga yima haleno amahlweni a karhi a vulavulaku nyamuntlha mi vulavula na tatani Puzani loyi a nga France Maluleke. So hikuva ku na mina ni nyikiwile ndhawu leyi ni nga ta va ni karhi ni vulavula ka yona, ndzi ta va ndzi karhi ni va nyikile xiyenge xa ku ni ta yimela vamakhelwana. So n'wina vamakhelwane titweni leswaku mhani N'wajono a va ha ri kona, n'wina vamakhelwane hi tshama swin'we hinkwenu. Mi nga ha pfuki na xa mundzuku mi twa leswaku ri kumbe un'wana a va na ku jamuka ku na nga vhakachela mhani N'wajono lahaya, a wa ha vhakacheli vona, u to va u karhi u yela u vhakachela vana va vona. Mhani N'wajono va hi siyile, mhani N'wajono hi swin'wanyana va lovile, a nga ha pfuki hi va vonile na siku na rin'we n'wina vamakhelwana. I mhaka leyi mi fanelaka mi yi twisisa yaleyo, na mina ni wela ka yona ku ri ni swi tiva ku ri a va ni rhandza ngopfu mhani N'wajono, kambe a ni nga ha pfuki ni va vonile na siku na rin'we, ni ta va vona xithombeni xa vona. So hi swona leswi ni nga swi yimela lahawani aka dyambu ra nyamuntlha. Kambe a ni kombelanyana ka mufambisi lahawani leswaku ri ni tekanyana timinetse to karhi. N'wina vamakhelwani ni hetile aka n'wina, se ku to va na xihenga xa mina lexi ni ngo to va ni karhi ni teka timinetse aka xona. Hi ku ya hi mhani N'wajono, ni swi twile swi vulavule hinkwaswo, swi vulavulile ene a ni swi ngisi ngopfu swilo sweswo. Leswi swi vulaka ku ri mhani lava a va dyondzisiwile na lava sukaka kona aka Hlungwani, ivi va dyondzisiwa swi nghena enhlokweni, swi nghena embilwini, va swi nyikela na vona kusuka aka vatswari va vona hinkwavo. Hi ku loko ni karhi ni yingisa swivulavuli leswi vulavulaka laha, a ni twi na xin'we xivulavuli lexi ngo fika xi huma ndleleni xi vulavula swin'wana swo ka swi nga ri swona, maqondana na leswi mina ni nga swi tiviku. Swilo swa mhani N'wajono na swi tiva sweswi tsinini, a ni nga tivi ngopfu swa kereke hikuva ku ri ma ti vona na tikereke leti hi nga na tona ti hambanihambanile, kambe lexi ni nga ni xi tivaka ngopfu ni tiva swa matshamelo a mina na mhani N'wajono hi ndyangu wa ka Msimeki na ndyangu wa ka Puzani. Loko hi ta ku ta fika leswa switandi leswiwani, hi suka hi ri le a Phasamala le ku nga patu lero ro ya a Pfalanomo, a hi ri kulenyana na vona. Ivi ku ta teka leswa switandi, loko teka switandi vatswari va mina swi boheka ku ri hi rhurha le a hi tshama kona, ivi va kana a hi ri phakati ka tiko ri ra ka ra Xitasi na le Pfalanomo. Swi kumeka leswaku ri vatswari va mina va xisati va manana va lava ku ta va ta tshama la exitasini, hikuva ku ri a va nghena kereke leyiwani a vo ka va nga yi ngheni xifumo, a vo yi jongela kunene kereke ya kona, kambe vona a va yi rhandza swinene. Hi ku siku va swi tsundzukaku hahani na hlantswani ya kona a va hlantswa swibelana swi basa, va byela nono wa kona va ku Nyamuntlha hi ya kerekeni hi ta ku siyeriwa wexe la. Ya. Ene mpela va ta famba va suka kwini va ta kerekeni kwini xitasini leyiwani va ta spenda dyambu until kereke yi za yi huma. Laha na mina ni nga fika ni swi vona leswaku va mhani laha vo nwa kunene byalwa ka tikereke va yi tiva na. Ene mpela a ni kereke leyi a ya pfumelela ku ya nwa byalwa ku ya kerekeni. A yi pfumeli. A yi pfumeli. Leswi va bo John hi nwaku na vo byalwa. Yi vula hi lowu a yi pfumeli hi ku Okay. Tsheketani hleka ka. Ni yo mi tsakisa ngopfu na. Ngisani. Phela na mina lahawani ni nga kona mi vonaka xipereta lexiwani. Swi yo fika swi jika ndleleni. A ni fanele na mehe ni tile laha ni ku na nga ni ya nghena PC hikuva vo ya pfumela ku u nwa byalwa phete jiki ya kerekeni. Ma swi vona? Ni ta pfuka nampundzu ni ya kerekeni. Mara loko ri xa ni fika ni hluvula xiambalo a ni ta byaleni. Phela byalwa byi rhukana ni munhu. Ma swi vona? Hikuva na va vona va lava nghenaka PC na le byaleni va kona. Se a ni yi twisa hi ndlela yaleyo ngopfu. Ma swi vona? Okay, hi ta hindza kwalaho. Ni kombela ku hindzanyana switsinini. So mhani n'wa John lava. Eish. Mativa va ni hlayisile ngopfu swinene. Na ndyangu wa ka Puzani va wu hlayisile swinene. Na mhani wa mina va hlayisile swinene. Va dyondzisile vumunhu mhani wa mina. Va dyondzisile vumunhu. Loko va pfuka nampundzu mhani a va vitana Mariya va ku Mariya u tana haleno hi ta tshama swin'we. Va ta pfuka mhani wa John va ku na ha hlamba n'wajaneni ntata. So kutani ke hikokwalaho ke hi vile hi fika loko hi fika laha switandini hi fikela ka ndyangu wa ka Msimeki. Hikuva va ka Msimeki va te va tshama va langutisa vatswari va mina va vona ku ri va ka Msimeki hi vona va nga tshamaka na vona va baluleki ngopfu. Va katekisiwile va ka Msimeki. Impela hi fika hi wela henhla ka vona. Muti wa ka Msimeki hi ku angarhela kusuka ka ba Titus swi ta ka bava Frank swi ta ka ba Jonas. So hinkwawo muti lowuya a wu kumeka wu katekisiwile hinkwawo hi vito ra hosi. Wu fike wu hi khoma kahle ngopfu hambiloko hi karhi hi ta hi suka a Phasamhala. Na hina loko hi suka Phasamhala muti wa ka Puzana a wu katekisiwi ngopfu swinene ngopfu aka tindhawu letiya a wu tshame ka tona. So hi swona leswi mhani hi phinda hi fika hi khoma na hi vurimi. Mhani lava a va rhandza vurimi ngopfu. Ene lova a va nga ri lavi. Mhani lava a va nga ri lavi. Loko wona i vulavula na vona a va hatlisi ku hlamula. Va teka nkarhi nyana va kungisa ku ri u vulavula yini na. Va suka va ku ka wena u yo yini i swihi sweswi vulavulaka. Wa swi twisisa ku u ya kwihi loko u karhi u vulavula na. Loko mi fika laha mi nga khomaniku va to suka va famba vona. Kambe nga hleketi ku ri mhaka liya yi herile va ta phinda va vuya hi moya wa kahle se i horile manje. Va ta ku byela leswi va ku byelaka swona. I'm sure loko se va vuya va ta ku byela u to va i karhi i swi twisisa leswi va nga ta va kha va ku byela swona. A va nga rhasi, a bijana va nga rhasi, a va nga ri munhu wo rhasi, a va ri munhu wa tintswalo ngopfu hi ku ya hi vona. Kambe loko ku nga va twisisi u ta ku va karhata swinene mhani lava va nga ri ku karhateni va ri ka nongonoko wo va fambisa kahle swilo. Siku rin'wanyani loyi na nsati ma swi twa va ta hayi mi nga hayi va ta ntshinya. Va ta ntshinya va ku hayi u nga bi nsati wa wena Frasi. Ni ku na n'wi ba nsati loyiwani va ku nga n'wi bi. Ya. Khensi swinene mfambisi. Dankie. Xo sungula ni rhandza ku losa wena mufambisi wa ntirho, ni losa vafundhisi lava nga laha hinkwavo, ni ta losa n'wina vahlungwani, n'wina vasono, n'wina mi nga hi nyika nhloko leyi leswaku yi ta aka muti wa ka Msimeki. Ni rhandza ku xeweta n'wina wa Maseve, n'wina mi nga ta teka tintombi ta ka Msimeki ta ka Ntsemi, na n'wina lava vana va hina va majaha va nga ta va ta teka vana va n'wina, na mi losa va N'wantsweko, na ku losa n'wina va ka Msimeki va Ntsemi, na mi vona la va Ndleve, va Mapimele na hinkwavo va ka Ntsemi. I Ntsanda Mahinga Ndlela, va ka Ntsemi va rhandza fole. Juba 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 Nkomu. Va ni nyikile tintirho letikulu, hambi hi vona mhani wa John, hi vona sesi Vaida. Va ku ni ta yimela muti wa ka Ntsemi, wa ka Ndleve, wa ka Msimeki, wa ka Ntsemi. Se mufambisi wa ntirho, I'm sure mi ta ni ngetela swimiletsana. Va lava ku ta yimbelela, va ta yimbelela lava. Yimani ya mahlweni ni nga heti nkarhi. Muti wa ka Jojo Msimeki a wu ri na vana va tsevu. Wo sungula a ri tatani Hanyani, ra Madleka va ku Phalafishi. Ni ta tirhisa reri ra Madleka leri ra Phalafishi. Ivi ndzhaku ka Phalafishi ku ta Mugiyo loyi a nga lova a ha ri ntsanana, ivi ku ta Frenge, ku ta Jonasi, ku ta Mawuna loyi a nga lova a ha ri nhwana, ivi ku ta Esther Makheguna la nga tekiwa ka Hlungwani. Hi yena muhariva loyi a ri kona ka vingi ka vasati va ka Msimeki hinkwavo, loyi Makheguna loyi. Kutani vavasati lava vamanani lava hi vona va fambisa muti wa ka Msimeki. Va a va ri yi ri mindyangu ya vona, kambe mindyangu leyi a yi fambisiwa hi vamhani lava. Phalafishi tatani Hanyani u yele a teka ntombi ya ka Chauke, n'wana Elias Mkhomi, kambe vukati byebyo a byi ya nkule hi mhaka ya rifu. Kutani Frenge yena u yile a ya teka Mhansara N'wajimu va le xitasini xa le Malayi. Tatani Phalafishi nakambe va ya siva nsati loyi a nga lova, va ya teka mhani Emlina n'wa Stefani Comrade, ivi tatani Jonasi vona va ya teka mhani Maria n'wa John. Va Frank va ya teka nsati wa vumbirhi mhani n'wa Mkhachani Khachisi. Vamanani lava hi tona ti ri ti-directors ta muti wa ka Msimeki. Loko ho teka muti wa ka Msimeki yi ri khampani, the board of directors a va ri vamhani lava, va va ri kwale, a va ri kona ku velengeni. Vamanani lava sa va hlayisa muti. Kutani mhani N'wajimu a va ri vona chairperson of the board, a va ri vo landzelela mhaka hi vuenti bya yona, kutani va yi veka aka the other board members. Se hi vona va ri chairperson. Mhani N'wajono kusukela ku sunguleni a va ri project manager ya ka Msimeki. Ti-project hinkwato ta muti wa ka Msimeki a ti fambisiwa hi mhani N'wajono hikuva a va tlharihe ngopfu. A va ri very observant, very analytical and very practical. Loko va sungula mhaka va yi phusha ya fika makumu. Hileswaku hina vana va vona a hi tona a hi ti-project ta vona. I'm sure na n'wina vamakwerhu na n'wina vaaki va tiko va kona lava mi ri ti-project ta mhani N'wajono lava. Kutani leti ndzi tsundzukaka kahle ti-project leti hi leti a ti khumba mina. Mhani N'wajono va languta swa masimu ya muti, va languta swa swifuwo swa muti, va languta vana ku va hanyisa ku yini, va nghenisa ku yini xikolo, sweswo. Loko se ku fika nkarhi wo teka hi vona va languta timhaka leti, va fambisa delegation yo ya ku lovoleni. Sweswo mi ta swi vona ku nyika swikombiso swa ti-project leti. Le ka hina a ku ri na tihomu na tidonki, kutani a va thola munhu wo ta ti risa swifuwo leswi. Swi ri fambisiwa hi mhani N'wajono. Se mina lava makwerhu va nga se velekiwa la, mina se a ni risa na vayisa lava taka va ta tirha la kaya. Kutani van'wani a va lava xikolo, a byi va vusiwana. Se ivi hi twanana leswaku hi ta cincana, va ta ya xikolweni siku rin'wana, va ta ya xikolweni siku rin'wana, mina ni huma na tihomu, and then ni ya xikolweni siku rin'wana, yena huma na tihomu. Mhani N'wajono a swi nga tirhi sweswo. Loyi u tele ku ta languta swifuwo swa muti, wena u n'wana wa kwala u ta ya xikolweni masiku hinkwawo. Se ni vona ni lozekeriwe ngopfu, phela ni ta va ni kume hafu ya holiday ya lembe ni nga yi xikolweni. Loko a swi nge endli sweswo, loyi i ta leswi a nga ta ku riseni, u ta ya xikolweni nampundzu hi break a vuya a ta huma na tihomu. That was very practical. Manani loyi a va tlharihe ngopfu, u nga n'wi xisi. Se hayi hi fambisa sweswo, hi ka hi nghena primary, hi ka hi risa tihomu, va nyikiwa task hi board of directors ku va languta behavior ya vafana lava hina, ku a hi tshiki tihomu ti ya dya mavele ya vanhu, a hi endli yini, hi na nkwikwirimba, a hi dya ngopfu, sweswo. Se a va fanele va tsala swidyoho leswiya hinkwaswo leswiya swa lembe hinkwaro, ku loko Ompi Jonas a vuya, hikuva he was the wild young man of the family, loko a vuya hi le Joni i ta hi panisela swidyoho leswiya. A ndi hamba wu nyika list hinkwayo, kumbe vo summarize va ku nkwikwirimba, vona, lunya, vulolo, a ndi va summarize ku yini, mara he will be beaten to hell and back. A hi biwa swinene ntsena. Lexi a xi hi tsakisa loko hi heta ku biwa, Ompi Jonas a va vuya na swiwitsi swo hlamarisa ngopfu swo hambanahambana, hikuva a va tirha a wholesale ya ka Suzman na hosi ya vona ePalafish. I'm sure vatirhi vhiki rin'wana na rin'wana, wa ntlhanu un'wana na un'wana, mutirhi a fanele a nghenisa voko a bokisini ra swiwitsi, a huma naswo a ya veka. Vhiki leri taku swi va tlanga nghenisa voko a ya veka. Se va hlengeleta swiwitsi swo hlamarisa leswi, va ta va ta hi nyika ku hambi ho biwa swi na mhaka, mara swiwitsi swona hi ta dya. Hi ta hi lava leswa magulugulu leswo nyanganya, tichokoleti a hi nga ti lavi hikuva swa tshavuka leswi. Se loko hi ka hi nghena xikolo hi heta primary, se ni ya ni vana a hi fanele hi rhwala titranka, va hi rhwala titranka hi famba na tona hi ya le Xingwidzi, le vhengeni ka Bojasi ya Xingwidzi. A hi pfuka hi va 3 na va 4. Mhani N'wajono va ku no, this is very dangerous, mi nga fambi na vusiku lebyi, sukani laha hi va 2 kumbe 3 hi xa tolo xa kona, va ta mi heleketa na titranka leti, va ya mi siya na tona mi tlela le a Xingwidzi. A hi tlela vhurandini ra vhengele. Ku loko manigara a suka ka mhinga a hi loko yi va hi stata aka mutati ntomeni yi ta yi ta suka leyi ta hi teka nampundzu lahaya hi ma 6 7 se hi ya limana. Mhani lava a va manager project leto tala hi ndlela leyo hlamarisa. Kutani yin'wana project leyi ni yi tsundzukaka hi loko se ni heti primary ni heti limana ni ya eyunivhesiti. Loko ni kha ni dyondza yunivhesiti va dzima va kha ni vutisa ku kasi a wu heti xikolo u heti u pasi B_A ya xona ni ku e se ku wa endla yini se ni ku ni la B_A honors va ku B_A honors yo endla yini no ni ku ni la ku dyondzeka swinene se va ku heta hikuva i fanele ku va i ta hi komba nhwanyana loyi nga ta teka yena hileswaku ku tekanisa vanhu a va swi kota ngopfu ni nga ku nyika ti-example to tala laha se va ku ene wena loko wa vuya na Musuthu a nga ka ku ngheni laha i fanele ku va i ta hi byela ntiyiso. Se loko ni heta honors liya ni kha ni la masters va ni thola temporary lectureship a Tafelkop se ni va byela ku mhani se ni na holanyana na nhwanyana loyi ni fanele ku n'wi teka ni n'wi kumile se va va u huma xitasini xihi se ni ku a nga humi xitasini u huma ka bungeni va ku wena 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 yo yini wena i nga tshika vanhwana ka switasi leswi kusukela ka mhinga i hina swu i ya hindza Valdez ya fika Elima i tsandzeka ku kuma nhwana na un'we ka switasi leswi se va ku phela swa swiguba swa ha tirhi leswi se ni ku no nhwanyana loyi a nga cini xigubu i mistress i dyondzisa xikolweni xa Zavetha kusuhisuhi na ntsindza wa hosi Bungeni. Se siku rin'wana nhwanyana a lavaka la kaya mhani nga byela va n'wi vona va ku yi wena a noti kasi yo yi lavela mulungu u cina xigubu se va ku hey humesa xuma humesa xuma humesa xuma leswaku hi ta hi ya vuta a ni na yona mali ya leya lecturer la temporary se ivi ni nga xuma xikona se manjheni ke mhani wa John a va ri project manager ya muti wa ka Msimeki kasi Ombi Francis Ndleve a yi ri project manager ya muti hinkwawo ka Ntsemi ku angarhela ka wona na maxaka. Se manjheni ke Palafishi va tsala papila va nyika mhani wa John ku va famba na rona ku rhuleni va fika va nyika Ombi Francis Ndleve ku Ombi Francis Ndleve fanele ku humesa movha va driver va ya le ene se a ka ri ka bungeni mhani wa John se va ku a leswi a wu teka bungeni ni te hayi kona ni te hi le ka Mahatlani hi le kusuhani ka bungeni le ka bungeni lo tirha kona se hayi va famba ti-strategies ta mindyangu va ka Ntsemi na va ka Msimeki va ya fika le swi fika swi kaka a ndzi ku swi kake kwihi va vuya va ku he nandiwe swi hi tsandzile kambe hayi va nga hi tsandzi va tshama va strategize vanhu lavambirhi lava project manager ya muti na project manager ya ka Ntsemi i va tlhelela le why swi nga fika va fika va amukela swi saseka va lovola swi hela ku lulamisiwa u catiwa i project yin'wana yikulu leyi mhani manager va nga yi tirha leyi ti tele loko no yimisela mavoko n'wina laha mi ri ti-project ta mhani wa John hafu ya kereke mi ta yimisa mavoko ku tile hungu ri huma a Diepkloof a Joni ku n'wina va ka Msimeki lavelani Samuel Makhovele nhwana wa kwale kaya hikuva tihosi ta yena na tindzisana ta yena va tekiwa guluva vanhwanyana va guluva le guluva va le Joni se mhani wa John a hi mhaka yaleyo mhani wa John va swi kota ku scana environment va scana xitasi va scana va za va targeta munhu ivi va targeta Auntie Salfina Baloyi lava tshama aka Magwaza a sesi wa vona ka Magwaza va nghena xikolo ka mina hambi ku va kumise ku yini ku va yise ku yini leyi hayi mhaka ya lungha loko papila ri tlhelela John wa ku no nhwana hi n'wi kumile a ti Samuel a ta n'wi vona ivi se va fika Ombi Samuel hayi swi saseka vukati byi sungula va kuma vanhu anti mi va basani mi kona kwala oya hi Vona vana va vukati lebyi na byin'wana byo tala lebyi mhani N'wajono va nga byi lunghisa na bye bya mina na ti-project to tala ta muti a va tirha ti-project to tala ngopfu laha mutini. Loko va ku a hindza ku yini a hi hanyisiwa hikuva vona a va hi rhangela mahlweni va lunghisa timhaka ta muti ku tshamiseka. Va tirhe ngopfu mhani N'wajono. Ni chava ku lehisa a ni lehisanga lehisi ha leswi ni nge mi ta ni nghenela nyana se hayi yima ni gima kwala ni ku n'wina manani N'wajono n'wina mhani hina va ka Msimeki va ka Ntsemi hi lava hi vula rito lerikulu ro khensa leswi mi nga hi tirhela swona. I khani mamba manani etlelani hi ku rhula inkomu. Vandyangu va rhandza ku acknowledge vukona bya hosi Majeje mindyangu va khensa ku seketela hi n'wina. Sweswi hi ta yimbelela risimu ra 5 hi yimile verse 1 hi karhi hi yimisa va vuhosi va ta va ni rito. A hi khenseni Yehovha, a hi yimbeleleni yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Inkomo mfambisi wa siku la namuntlha. Hayi akusivile mzulu nkarhi lowu kumbe va nyika tingezi tingani munhu ma n'wi byela ku hey stop hi ku ni charge se loko hi n'wi boha ta boha mhaka boha muti boha mufambisi hi tirha hi nawu ka Xikwembu musti muhangiti munhu ma n'wi byela ku tshama hansi sit down. Inkomo hi famba hi ntirho hi fanele hi landzelela nawu wa vukosi hi nga mi ta onhetela laha hi sala hi boha va ka Msimeki a hi na nkarhi wo huwa ma twisisa kombela lo khomeliwa mi nga onheli van'wana ematikweni man'wana n'wana na un'wana na wa yena mutini a swona. Thank you. Inkomo xo sungula na Mkhesa, you are very clean people. Belani mhani N'wajono mavoko a ni mudolo a wu cini mi tiva kereke leyi a yi cina leyi leswi ni nga swi vona tolo ka Makuleke a mi swi vona ni ka radio ka Makuleke a swi namba a ku yo byi ka Makuleke yesterday se lawani ka ku khomiwa xirhapa swi nga hisa timbilu ha yini a yi tirhe ntirho mhani N'wajono ku saseka ma please hi nga angeti a ni nga ha vulavuli ku leswi mi nga swi vulavula mi ni khavarele hinkwaswo no ta mi ta humanyana vanhu vanharhu munhu va nga huma a hi fanele se hi hetile no lahla laha and twile va ku mfundhisi wa n'wina va komberiwe ku va kun'wana so a swo papa Makamba that is wrong. A ma swi nga ri swona hi famba hi timetable a boha mi nga onheli van'wana hikuva mfundhisi mi kombele kahle a mi tiyi kahle. Ni khensi ngopfu vayini mi tikhome kahle hina va ku kaya hi onhaka i nga nyanyuki loko yi xigubini. La a hi le kerekeni, hi le kosini la. No kereke yi na nkarhi wa yona swo. Se wa yi tindlela la. Nkhensela ka Musimeki. Ha boha la. Ya please mi nga hangeti. N'wina va kwa kaya se va nyumisela matikweni. Ta va Xikundu ha ro vito ro saseka ku na order. Na mi khesi swinene. Mara a hi tsutsumeni va ta ka ndhaka mina a hi tsutsumeni swinene. A swi lavi ku 10:30 hi nge se huma leyi ya kona. A ni khensile. Na mina ni tikhomelile. Se a ni karhatekile, a ni munhu wo karhateka, ni munhu wo ti rhandza. Ni lava swilo leswi famba hi order. Lava taka ndhaka mina va hatlisa va twi mfundhisi Makambeteni va komberile ku yiwa kun'wana. Ende munhu wa vona wa kereke i xidziwa ya kereke, a hi wa ka rikhanyani wa n'wina. Se wa mi endla mona ka van'wana vanhu. Inkomo ni vulavulisi staff. Thank you very much. Inkomo sweswi ku ta va nkarhi wa kokwani Nkombyani ku ta mi ta yimela kereke. Vamanani kombela mi suma chorus yimisa kokwani Nkombyani. Ku laveka manana. Wandiphambela mahlomulwe. kota kurula hikuva Yesu a ta ndzi lwela ne ku vabyeni ndzi kota kurula hikuva Yesu a ta ndzi pfuxa ni le tilweni ta kota kurula hikuva Yesu ndzi ta n'wi vona. La Yesu a nga kona, la Yesu a nga kona, tilweni na Tata. La Yesu a nga kona, la Yesu a nga kona, tilweni na Tata. Ya ka mina hi kona kaya ra mina, laha ndzi xuvaka. Xo sungula na mi xeweta hinkwerhu nhlengeletano leyo saseka leyi humaka ekaya tilweni hi voko ra yona. Avuxeni. Eka kereke ya hina kwala exikerekaneni xa hina xa ka Xikoni, ni ta xeweta vana va hina lava va nghenaka kwala na vafundhisi va hina na vakulukumba va hina. Na mi vikela leswaku n'wina vana va Sunday school na va youth a mi hamba mi vona kokwani wa n'wina wa John va ri karhi va ta kerekeni, ku ri na nkarhi lowu a va nga ha swi koti ku ta kerekeni. Namuntlha ni mi vikela ximfumo leswaku kokwani wa n'wina a mi nga ha va voni, hi lava namuntlha va etleleke vurhongo lebyikulu namuntlha kwala kerekeni leyi mi yi tivaka. Eka n'wina vamanana na madodana ya kwala kerekeni ya hina, laha a mi tiphina hi kokwani wa n'wina mhani wa hina, ntukulu wa n'wina n'wa John, loyi a ri karhi a mi byela milawu, loyi a ri karhi a mi byela ku tiyisela ka swo tala, namuntlha a mi nga ha n'wi voni. Wetlele i nge he pfuki, u ta pfuka hi moya eka siku ra makumu. Eka mufundhisi wa hina lowo xiximeka Makamu, namuntlha ni ku tivisa ximfumo a wo twa hi maveriveri leswaku n'wa John a nga ha ri kona, loyi a wu hamba u ya n'wi pfuxela, u hindza u fambisa sweswiya i ya n'wi pfuxela, u kha u pfuxela vakreste va wena, hi kha hi vona ntamu wa wena. Namuntlha n'wa John wa le ka Msimeki hi luya kwala kerekeni ya wena leyo hlawuleka, wetlela hi nga ha n'wi voni. Namuntlha hi le ku tsakeni hambiloko hi ri karhi hi twa ku vava. Phuphu leyi a hi yi tshembile, a hi tshamile hi ku ha vabya, ha vabya hi le makaya vo tala, ha vabya van'wanyana hi kha hi nga tsandzeki, kambe hi ri karhi hi tshamile hi vabya hi ku ku na n'wa John a tenda hi tiva milawu ya yena. Namuntlha n'wa John a nga ha ri kona. Leswi a nga ha ri ku kona ku n'wa John a hi saleli na leswi a nga hi byela swona, hi nga vulavuli kunene, a swi sali swi ri xifuveni hi tlhela hi ta swi tirhela kerekeni leyi. Loko hi yingisile milawu ya n'wa John, hi leswo hi ta vona hi mintirho, ve ri mintirho ya vulavula. Mina loyi ni vulavulaka namuntlha laha N'wajono ni n'wi vonile kaya ka yena le kurhuleni khale, kambe hi yena nga rhanga a ta fika la tikweni leri mina na ha ri ntsongo na ha ri kaya ni ya fika eka ekurhuleni eka Matsilele lama nga va twa va vulavula. Sesi loko va hloma ni famba na vona khale ve ri a ku nga rhumiwi n'wana wa le vukatini, ivi va ya rhuma mina sesi le mutini wa ka Matsilele. Ni kulela kweri mina swa ka xigalo a kaya ni swi tivi, ni tiva swa le kurhuleni. Loko ni kulerile kwale kurhuleni le eka Matsilele, ni vuyile ni ta tekiwa ni tlhela ni vuya hala kaya ka xigalo, ivi ni ta helela ni ta tekiwa aka Xikundu, laha ni nga fika ni vonana na N'wajono. Ivi tivana kahle a va xaka ra mina lerikulukumba hi khomana, hi ku a ni nga va tivi vanhu va la ka Xikundu. Loko hi khomene hi kota sweswo, ivi loko ni kha ni nghena kereke no hatlisela hi ku a ni se swi rixile, ni nge hi vulavuli hinkwaswo. Loko ni ambele ximbalo lembe leri ni nga ri mbala ximbalo hi rona, va ku wena hi wena u nga ta sala u khomela gome leswi va nga kula, hi wena u nga ta va murhangeri wa manana. Ni ku ha mina evo ni nge swi koti swilo sweswo, ni ta swi koti yini ku dzumba ni rhangela vanhu? Va ku u ta rhangela, dyondza ka ha ri tani, loko yi ka yi famba hi ya lomu swikhongelweni, hi ya lomu tikhonferenseni, u hi landza kunene ni yingisa hi ka hi famba na vona. Kambe ni ku evo leswo rhangela ni nge swi koti. Swi fika laha himpela ni hlawuriwaka xi ma yi vona mhaka ka ni va murhangeri wa vamanana ha ha ri ka Mhinga. Loko se aka Mhinga hi phatluka hi vuya haleno, a hi nga ri na kereke hina, a hi nghena kwalaya hi komberile ku exikolweni hi nghena kona, swi nga aleriwi. Swi fika laha se swi aleriwaku, va ku mi nga tatisa mabokisi ya vafi, ha ha lavi n'wana kereke laha, hi lava ku mi ya lava tikereke ta n'wina. Se swi to yini na vavanuna ku hava phela la ka hina a ko va na mukhalabye, van'wana va ku hi dumela ma va tiva mukhalabye, ivi va ya kumana na vo tatani Kombyani lava mi nga va twa. Ma swi tiva loko kereke yi ri hava vanhu, a ni lava vo tiyanyana a va ti kerekeni, va ku i kereke ya vakhalabye. Swi kumeka leswo ku hava munhu. N'wajono hi laha na mina ni rhangelaka vamanana, kokwani gome va wisile manjheni. Se swi to yini ki na kereke ku nga hava va hi hlongolaka manjheni le xikolo xa ka Mayeke, va hi hlongolaku hi ya nghena kwihi? Lexiya xi ri lahaya a xi makiwile va ku xa vutshila, xi haha xi za xi ku kambirhi, loko hi pfulela xi haha, se hi ta nghena kwihi? Hi tshama hansi na N'wajono ntsena, va ku Grace, kambe ni kokwa wona va ku Grace a hi rindzi mani. Loko va kha va hlenga switsanana a hi makini xikerekana leswi ku nga na xilebe, a hi endleni pulani. Loko va ka hi endleni pulani, ho a hi foromeni switivi, hi foromela kwala henhla ka xilebe ku swi ta hatlisa. Un'wana na un'wana manana wo va na xikhwamana xa semende, ivi ho fika un'wana na un'wana u lavile mfana laha swi kotaka wa foroma, ho foroma ho paketela kwala henhla, a ni ku basi kahle, ivi swo lumana na semende. Loko swi lumana na semende swi tina swa ha suka. Se swi to yini manjheni sweswona, se swi lava vavanuna ku hava na hina vamanana. Se hi sungula ku se hi to yini to mbala tipasipoti hi kota ku ringeta un'wana na un'wana ta na xikuma ta na xipedi, hi ta ringeta ku cela, hi ta leswi swin'wana swi pfuka swin'wana swi hanya ku vusiwana bya hina leyi byi kulukumba. Ivi swi hela sweswo hi pfuma wo hi makela xikerekana, hi ku kokwa N'wajono va ku Ngirisi hambi wo kuma lexiya xa ka murhanga lexiya xi hi ndhaku ya toya ndo xa ka murhanga xi ko xi tsulu ni ma xi vona. Loko a ho kuma xexiya swi nga ri na mhaka. Himpela ho endlisa sweswo. Ivi mani ku hi yima hi kombela ti-donation ku loyi a nga siya switina swimbirhi loko a maki yindlu ya yena mutini na ring force na xin'wana hi tiseleni hi ta kota ku maka kereke. Impela lava tintswalo vo endlisa sweswo lava ni nga ta va khumba va nga ha ri kona misaveni a va etleli hi ku rhula. Mhani Johana va ka Surgeon Pamela la ku vona switinanyana swo saseka swi nga la mahlweni. Vo mina xikavana xa mina xi le ka Xikwembu. Vo tisa switina leswi a mi swi vonaka swi nga sasekisa le mahlweni leyi ho ta hi ta maka. Ivi yi makiwa xisuti yo hela. Van'wani va ka va hi nyikela ntsena. Se ku laveka lwangu. Hi to yini ku se xisuti xi herile xa kereke. Lwangu hi ta ri kuma kwihi? Kokwa N'wajono na mina ho twanana ho a hi yeni la makuleni la. Hi ya lomba va hi tsala ku na makula ni va kona va Omega va ha ku fika. Hi va ta hi tsala hi kuma mapulani na mazinga. Kasi kokwani Mbenyani va kha va twa mahungu lawa va kha va hi twa. Kokwani Mbenyani leswi va nga hi endlela swona a ni swi rivali leswinene. Loko va hi twile kokwani Mbenyani vo ta siku rin'wana va vuya kwale na masirheni ka vona vo hundzi kwalaya kaya ho pfuxelana vo ni ngo twa ku mi lava ku ya makuleni mi ya lava mazingi na mapulani ke. Hi ku hi ya kona i ta hi tsala a ni loko a hi tsala hi ta hakela hi n'hweti va ku a kereke ma swi tiva ku ya swi kota ku yi nga mi hakeli hi tin'hweti timbirhi mali yi nga neli leswi mi ngo ta va mi twanane swona swi nga endli mi to yini. Mi ta khomiwa ma ta mi khoma se mi ya jele. Che se ni sungula ku kengeleka yi ya jele hi siya vana mindyangwini kunene ma hi vona mhaka ene se na swi twisisa ku himpela hi ta khomiwa leswi. Siku rin'wana vo ta futi vo mina a ni ri na ku hleketa kun'wana ku ni kota ku mi pfuna matshan'wini a ya makuleni ya yini tatani hi byeleni vo loko a mo endla leswiwani mi swi twisisa mina ni na makwenu wa mina Manganyi le ka Majozi a nga na bisimusi leswo swa mapulangi na hinkwaswo kumbe loko mo ya vulavula na yena a nga mi pfuna. Ku tatani a hi va tivi no va tiva vanhu va munhu va lava loko va xaka ra n'wina hi heleketeni. A va hi felangi mona vo gata movha vo hi heleketa. Se loko hi kha hi famba la ndleleni hi fanele hi nyikana mano phe hi nga se fika. Loko hi nga se fika ho khuphuka xikobyana vo se hi loko hi ku ha fika. Loko kokwa N'wajono hi ta fika hi ku yini kweliwani a hi endleni mano ka ha ri tani. Phela kokwani Mbenyani a ni vo dirayivha movha a va nga vulavuli nchumu. Ta hina vambirhi hi nga tivi ku na nchumu. Loko kokwani N'wajono mina ni ta fika ni khongela loko hi fikile. N'wina kokwani N'wajono mi kota ku vulavula ngopfu. Mi vulavula swa kahle mi tlhela mi tinyika vusiwana ni ma swi kota n'wina. Hambi na mihloti yo humanyana a ta swi vona ku hi swisiwana. Ewa swi tshiki wena Grace ta swi vona. Ni ta swi endla leswi hinkwaswo. Loko hi fika hi ku jaja u ya nghena kwele ndzeni ka hofisi ya holo ho mukeliwa kona kokwani Mbenyani vo vayeni van'wana hi lava va ta mi byela leswi va telaka xona no va languta hi tihlo kokwa N'wajono ivi no khongela ivi manuku loko ni heta ku khongela ni ku amen ivi manuku hayi ni ku ivi vo ni vona ku hayi i loko ni ta sungula. Ku tatani ma hi vona hi swisiwana swa n'wina loko mi hi vona hi tetani na n'wana na ku hava kerekeni ya kona ho va hina sweswi mi hi vonaka u nge ku tili vavanuna hi kombela ku mi hi pfuna tatani mi hi pfuna hi mabulangi mi hi pfuna. pfuna hi swo vakela kereke yo yima xisuti ya hava lwangu a hi tivi ku hi to yini a hi kombela ku mi hi pfuna tatani Mangani hi va vulavula sweswi va nga vulavuli swona swo nyika vusiwana va kha va tisula mihloko a ivi mani ku Jehovha hi pfuna a ivi mani ku loko swi hela Manganyi luya lavani hinkwaswo leswi mi swi lavaka wo sungula ku kehla a ni se timbilu ta tsaka yo pheve mano vanhu venyana va kona la na la kusuhani se hi va jahile ku va vuya hi ta vuya hi ta kota ku vona hi hlaya na mahungu ivi manuku hi loko hi vuya manuku ha hi khensa manuku hi lela loko hi vuya hi tshame ndzhaku ha langutana na kokwa wa Jehovha hi ku hleka se hi tsakile phela hi ku swekwe manuku hi ngo to swi kuma swo maka kereke leswiwana a va hi kholela va ku veve a va hi tshinelele le kusuhani vavanunanyana va lava nga kona va vafana hi ta yi maka kereke a na hi nga dyi mali ya vona hambi ka va nga ti hi ta va ta endla tikomiti hi to maka kereke hi va komba swileswi a ivi manuku kasi mahlale kona hi thoriwile khale mahlale ivi manuku u ta maka kereke kereke leyi mi hi vonaka yi makiwa hi tatani mahlale leyi yi hela kereke hi swilo swa ka Mangani a ku loko mi lava swin'wana mi ta vula se a hoyela ku khensa a ni se na vanhu la kerekeni se va kufumela va kha va hi humesa va humesa ho heleketa loko yi xa n'hweti timbirhi a nga vileli a ni u hi tshembisile ku hayi mi nga vileli mara mi tisa mali kambe loko hela kumbe n'hweti kumbe timbirhi hayi mi nga vileli a impela swo hela ho ya hi ya tangisa hi tisa hi tangisa a ku loko mi lava swin'wana tanani mi ta lava hinkwaswo leswi mi swi lavaka a ku nga mhaka ya ye N'wajono yeleyo i mhaka ya N'wajono loko a ku ri mina yo vomi a ni nga ta ni hi nexe i N'wajono na vito ra yena N'wajono a nga ri N'wajono la a va ku N'waxipikiri hikuva leswi va swi vulavulaka kokwana N'wajono a swi nga kanetiwa a swo pfumeriwa ene swi tlhela swi tirha a va nga ri vona lavo loko ku kha ku yimisiwa mavoko va ku vutisani ku swi endlisa ku yini leswaku swi heta 2 minutes swi nga hlamuriwanga va to hatla vo yimisa voko vo loko va yimisa voko vo to hlamusela loko swi hlamusela swi wupfile leswi tiyile hi swona se a mi swi voni ku a hi ri na wanuna kwalaho se leswi hi komani ku tatani Makamu vo ngo to khoma piki na foxolo mi yimisa phuphu liya yi nga wa liya ku a yi pfuki hi tindlela leti mi nga ta yi pfuxisa swona no davulela leswi swi tele ngopfu leswi a ni ta swi vulavula a ni ve ri ku hangana a ni nga vulavuli swa vamanani sweswi ni vulavuli swa kereke ntsena mi swi tiva ku kereke leyi makiwile hi N'wajono na Kombyani a kha a rhwalela hi xinisana na xitsanana mazingi ma ri le ka chavani lamo leha kusukela na le makumu le xin'wana xin'we xikulukumba ni xi siyaku xikereke na xi ri xintsanana loko mi vona mafasitere mambirhi laha ya ma ku 1 2 ku ya le a ku ngetelani kereke leyiwani yintsanana a hi nga neli na vana va hina va ku hina hi hava mali genge leyi hinkwayo leyin'wana va ku hina hi ta humesa hina vakhegulu himpela va humesa vakhegulu ku makiwa yi tshinela loko mi swi vonisa leswi nena N'wajono u hi siyerile xinhongana hambiloko hi nga ha swi koti ku ya endzeni ka kereke ha ku anakanya hi ri makaya hi tshamile loyi a nga ta sala a rhangerile la a rhangeli ku ya mahlweni a khoma xinhongana lexiwani a nga ku byela xona u nga ha swi koti ku fika haleno a xi tirhisa xinhongana kereke ya mahlweni yi nga feli mavokweni ya yena kumbe emavokweni ya hina ha ha ri ku kona ku emisaveni leyi kereke hi lava leswaku yi akiwa yi kula yi fana na liya yi nga yima laya mi sala mi hi aka loko yi nga akiwi a hi tivi a nga tleli kahle N'wajono. Inkomo ikhensile ayisukeni yima yimbelela risimu ra 168 verse 1 mfundisi va karhi va ta mahlweni na ntirho wa vona va hi phamela rito ra Xikwembu. A hi tsakeni vamakwerhu hina vana va Xikwembu a hi langutele laha hi kongomela. Mufambisi wa ntirho khensa nkarhi lowu ndzi nga nyikiwa wona. Vantsemi, vahlungwani, vavukosi, vafundhisi, vanghana ni maxaka, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Namuntlha hi celebrate loko ni languta kokwana John a va na 92 na 11 months na masikunyana. Hi malembe yo hlaya lava ku tala va hina hi nga ta ka hi nga fiki ku to fika mina na lava na lavaya. So a hi celebrate-ni vutomi va hanyile, hi celebrate evutomi bya vona. Hi ta kuma rito ra Xikwembu vamakwerhu eka book ya Ruth chapter 1 hi hlaya verse 15 hi fika eka verse 17. Ruth chapter 1 verse 15 hi fika eka verse 17. Rito ra Xikwembu ri hlayeka hi ndlela leyi. Languta ku vula Nahumi, makwerhu u tlhelele ka rikwavo ni le ka swikwembu swa vona. Tlhela na wena u landza makwenu. U nga ndzi sindzisi ku ku tshika empfhukeni kumbe ku ku fularhela, ku hlamula Ruth. Laha u yaka kona ndzi ta ya kona na mina, lomu u nga ta tshama kona ndzi ta tshama kona na mina. Rixaka ra wena ri ta va rixaka ra mina, naswona Xikwembu xa wena xi ta va Xikwembu xa mina. Ndzi ta fela laha u nga ta fela kona, ni ku lahliwa ndzi ta lahliwa kona. Ndzi tiyisa hi ku hlambanya emahlweni ka hosi ndzi ku hi ta hambanisiwa hi rifu ntsena. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Vamakwerhu, laha hi nga hlaya kona hi kuma Naomi na Oripa na Ruth swi tikomba ingaku vo lelana va hambana. Ku va hi twisisa kahle timhaka leti, hi ta tsundzuka loko hi tlhelela endzhaku ve ra ku ri na tiko rin'wana a ku ri nkarhi wa dyandza. Emutini etikweni leri a ku ri ni ndyangu lowu a wu ri wa Elimeleke, loyi a ri ni nsati loyi va ku i Nahume. Muti lowu a wu katekisiwile hi majaha mambirhi. So endzhaku ka loko ku ri na dyandza etikweni, ve ri lavambirhi va rhurhile etikweni hikuva a va twile leswaku na tiko rin'wana Xikwembu xi nga ri katekisa, ku nga tiko ra Mowabu. Va tsakela ku ya kona hikuva a va twile leswaku na madyelo ya rihlaza. Va kona na van'wani kwala xikarhi ka hina laha va tshama kwala ka Xikundu, va nga twa leswaku Malamulele no vo Giyani mati ya kona swilo Swilo swi kahle na tithoyilete to flasha ti kona, i va tsutsuma va tshama le va suka la ka Xikundu, hikuva va twile timhaka ta kahle leti humelelaka. Na vona lava a va swi twile leswaku tiko ra Mowabu swilo swi famba kahle, va navela ku ya rhurhela kona. Loko va rhurhile, a famba ni nsati wa yena ni vana va yena, hi kuma leswaku Elimeleke ve ri a lova, ku sala Nahume ni majaha ya yena lamambirhi. Loko va sarile lavambirhi, se va tiyile, va nga tshami ntsena emajaha lamambirhi. Loko va ri majaha ntiyela, a va tshamanga ntsena, na vona va tekile evavasati, loyi a ku ri Oripa na Ruth. Veri Bibele ya hi byela yi ri vanhu lava va tshamile kwalomu ko 10 wa malembe va ri xin'we. Bibele a yi vuli nchumu leswaku a va ri ni vana. Bibele a yi vuli leswaku rhange mani a tekiwa, hikuva ku na van'wana va lava ngopfu ku va vohulu. A yi vuli nchumu hi sweswo. Un'wana u swi lava ku ni hulu, kambe na Bibele swi na xikongomelo, a yi vuli nchumu leswaku mani a nga rhanga a tekiwa. Loko swi te vanhu va tekiwile lavambirhi, majaha lamambirhi na vona va lova, va hundza emisaveni, ku sala Nahume na Oripa na Ruthi, va kala vavanuna. Swa hi kombisa leswaku timhaka leta ku vavanuna va rhanga va fa i timhaka leta ti ri ko khale. Se mi nga chavi, va na ready vavanuna ku rhanga mi famba, ku to sala mina. Loko a sale ni vamakoti va yena lavambirhi, evingi va yena lavambirhi, ve ri wa tshama na vona, a twa leswaku Xikwembu xi katekisile tiko leri va humaka eka rona, eXikwembu xi endle leswaku va ni swakudya. A byela vingi va yena ku hayi, a hi tlheleni swin'we hi famba swin'we, hikuva laha ka ha na lexi hi xi tshamelaka. A hi fambeni hi ya ka varikwavo. Na vona va pfumela lavambirhi, vamakoti lavambirhi va famba na yena. Loko va ri endleleni, va fika eka xitichi xin'wana, ivi Nahume a ku eka vona, heyi n'wina vingi va mina, ndzi kombela leswaku mi tlhelela ekaya, hikuva ku na lexi ndzi nga ta mi endlela xona. Tlhelelani eka makaya ya n'wina, hikuva a ku na lexi ndzi nga ta mi endlela xona. Loko ndzi lavisisa swa endleka, Nahume loko a karhi a famba a hleketa timhaka tin'wana leswaku loko no famba na vanhu lavambirhi hi tlhelela ka rikwavo, swa endleka loko va fika le va fika va tlunyeka, va tlunyekiwa hi maxaka ya mina, ni ya langutisisa ku yini maxaka ya mina, swa twa ni va byela va tlhelela ekaya, ti nge se biha timhaka. Loko va va byele sweswo, va rila, va ku a hi helo, hi famba na wena. Loko va ha rilisa sweswo, a ku heyi, tlhelelani emakaya ya n'wina. Hi loko hi twa timhaka ta leswaku Oripa, ivi a twa etimhaka leti. La hi vona timhaka ta leswaku Ruth a ri fe eka vamakoti va yena. A ri fe ku va a va tshunxa, a ku ndza mi tshunxa, tlhelelani emakaya ya n'wina, kumbexani Xikwembu xi ta mi katekisa, mi kuma vukati byintshwa, tlhelelani emakaya ya n'wina. Bibele yi byela leswaku loko va rila ni ku tshemba, a va tsundzuka rifu, va ku loko a hi byela ku hi tlhela emana loyi wa hanyisa ku yini, va tsundzuka majaha ya vona lama nga lova, va tsundzuka rifu. Vamakwerhu, pain ya rifu yi va kona hi minkarhi hinkwayo, ya pfuxeleleka evuton'wini bya hina. Sa va tsundzuka leswaku loko vo va tshika hi ku hayi fambani, swilo swi nga ka swi nga tshamiseki. Loko Oripa a twile, hi yena a titwaka timhaka leti, ivi yena a ya ku karha mamazala wa yena, a n'wi tswotswa, a ku goodbye, a tlhelela ekaya. Loko Nahume a swi vonisa sweswi, u ri eka wena Ruth, hikwalaho ka yini languta makwerhu wa wena u tlherile, na wena famba u n'wi landza. Hi laha hi twaka kona loko Ruth a hlamula, A ku nga ndzi sindzisi ku ku tshika empfhukeni kumbe ku ku fularhela. Laha u yaka kona ndzi ya kona, lowu u nga ta tshama kona na mina ndzi ta tshama kona. Rixaka ra wena ri ta va rixaka ra mina, Xikwembu xa wena xi ta va Xikwembu xa mina. Vamakwerhu, ni ya kwihi hi mhaka leyi? Laha hi nga hlaya kona hi kuma ti-levels tinharhu ta ripfumelo ra hina. Ripfumelo leri nge le ka Nahume na Oripa na Ruth. Van'wana va hina hi wela ka kona. Nahume u representa Xikwembu. Nahum swi vula moya wa ku nuhwela kahle, a pleasant air. Ku va hina hi swi tiva leswaku hi le ku hanyeni hikuva hi hefemula moya wa kahle. Se Nahume u representa eXikwembu. Nahume nakona wa kombisa ku antswa ka vamamazala. Va kona vamamazala van'wana va phikizanaka ni vingi va vona, kambe loyi u ve mamazala wa kahle, exikombiso xa kahle. Va kona vasesi wa hina va hluphekaka emindyangwini hikwalaho ka vamamazala, kambe loyi u kombisa vumamazala bya kahle. Futhi loko wo va u na bad luck u tekiwe hi mama's boy, hayi, vukati bya wena byi nge ku nandziheni, u ya ku katingiweni, hikuva va kona vamanana lava nga pfumeliki leswaku vana va vona va tekile. Va kona vamanana lava nga tshunxike vana va vona ni ku amukela leswaku va tekile, se va sungula ku lwisana na vamakoti hikuva a va swi amukeli. Un'wana a vula a ku u nge va twisisi vamamazala hikuva hinkwavo vo tekiwa vanhu lava. Loyi mamazala wo rhanga a fika, ivi lowun'wana a ta hi le ndzhaku, se why vanhu lava va lwisana? Kambe Nahume a kombisa vumamazala bya kahle. Na hina vamakwerhu, na hina hi nga na laki, hi nga vamamazala, a hi khomeni vingi va hina kahle. Ha ri swin'we. Nahume u kombisa leswaku Xikwembu xi ni matimba hinkwawo, naswona xa kota ku nyika vanhu leswi va ringeneke, ende swi tlhela swi va fe, hikuva a pfumerile a va nyika e choice vanhu lavambirhi, a va fe eka vona leswaku va fanele va famba va ya kuma mikateko kun'wana, hikuva a va byerile leswaku loko a ri mina nkarhi wa mina wu ndzi helerile, a ndzi nga wu bebuleli majaha. Na loko no kuma wanuna hi va ni majaha, vana lava loko va va kona n'wina mi nga va yimeli, hikuva loko se va kula n'wina mi ta mi hundzeriwe hi nkarhi, tlhelelani ekaya. Nahume a ri n'wingi a faneriwe kumbe a ri makoti wa kahle, a representa eXikwembu. Hi ta ka wa vumbirhi, level ya vumbirhi ya Oripa. Oripa u tlhelele endzhaku. Va kona i Vakreste lava loko swiyimo swi fikile va tlhetlaka endzhaku, va tlhelela emikhuveni ya vona ya khale. Va kona i vanhu lava sukaka eku vonakaleni va tlhelele emunyameni. Loko munhu a kume makaritini wa suka lomu a nga kahle a tlhelela makaritini. Oripa a tsakisiwa hi swa le ndzhaku, a tlhelela endzhaku. Va kona e vanhu loko swiyimo swi va fikerile lava tlhelelaka endzhaku evukresteni bya vona, va ku swa antswa hi tlhelele endzhaku eka vuhedeni bya hina, n'wina tshamisani sweswo. Loko hi ya ka wa vunharhu, Ruth, i level yin'wana na yona. Ruth swi vula compassionate, va xi twa xi huma hi tinhompfu, a friendly somebody. Mhaka ya Ruth a ri passionate hikuva a kota ku va a hlamula Nahume a ku nga ndzi sindzisi ku hambana na wena, u nga ndzi hlohleteli ku hambana na wena. Swi tikomba leswaku Nahume a vone swilo swa kahle, leswaku Ruth a vone swilo swa kahle eka Nahume. Hi ta tsundzuka Nahume ne u representa Xikwembu. Ruth u vone swilo swa kahle eka Nahume. Oripa u swi vonile. Kumbe u n'wi vonile na hume kambe swa kahle a nga swi vonanga. Hi yo mhaka loyi u lave ku tshama hikuva u swi vonile swilo swa kahle. U vone vukona bya Xikwembu. Loko a vone Xikwembu u lavile ku tshama na xona. A ku ri wena Xikwembu, laha u yaka kona ndzi ta ya na wena, laha u nga ta tshama kona ndzi ta tshama na wena, a ndzi nga hambani na wena. Xitano na le ka vutomi bya hina hinkwenu ha humelela hi swiyimo, kambe a hi voni Xikwembu ku fana. Hambi manito ha humeleriwa hi swiyimo hinkwenu ka hina, kambe Xikwembu a hi xi voni ku fana. Ruth na Oripa va vone Nahume ku hambana. Un'wana a vone ku ri munhu loyi a nga ta ka a nga koti ku va hambana na yena. Va kona e vanhu loko va vona Xikwembu a va lavi ku hambana na xona, va ku wena hosi laha u yaka kona ndzi ya kona. Va kona van'wana loko swiyimo swi va fikerile na Xikwembu va lava ku hambana na xona, va ku hi ta tivonela. Ha ri xin'we. Ruth u ri u nga ndzi sindzisi ku ku fularhela. Hi ndlela yin'wana a vula swona na le ka hina, a ku hi nga pfumeli swiyimo swi hi susa evukoneni bya Xikwembu, hikuva hi kona laha hi faneleke ku va kona. Ku na risimu rin'wana ri nga yimbeleriwa khale, a ni swi tivi lembe rihi, n'wina a mi ri youth hi nkarhi wa kona. Va ku emunandini ku laha uzothola kona. A ri tsundzuka? Na Ruth u vula sweswo, u ri emunandini bya family hi laha u nga ta ni kuma kona, emunandini wa Xikwembu hi laha u nga ta ni kuma kona, hikuva a swi tiva leswaku a ku na munandi wun'wana u nga ta wu kuma handle ka le ka Xikwembu. Ku vula swona, a ku laha u nga ta ya kona na mina ndzi ta ya kona, laha u nga ta tshama kona na mina ndzi ta tshama kona. Emunandini bya vukona bya Xikwembu vamakwerhu, ku vula swona leswaku hi kona u nga ta ni kuma kona. U nga ndzi sindzisi ku va ndzi famba na wena, u nga ndzi sindzisi ku va ndzi va na wena eka xiyimo lexi ni nga hlangana na xona. Na n'wina va ndyangu mi nga pfumeli xiyimo lexi xi mi sindzisa ku va mi tshinela ekusuhi na Xikwembu. Mi nga fani na Oripa mi suka evukoneni bya Xikwembu, hikuva swi ta mi tsandza laha mi yaka kona. Kambe tshinelani mi fana na Ruth, mi ku laha wena hosi u yaka kona na mina ndzi ta ya kona. Amen. A hi khongeleni. Hosi ni Tata wa hina, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, hi ri twile rito ra wena. Hosi, na loko sweswi ha ta suka hi ya veka kokwana wa John, hi ri wena hosi yi rhangele emahlweni ku kondza hi ya fika laha hi nga ta va veka kona. Hosi ya khongela, chavelela va ndyangu, u va na vona namuntlha ni laha nga heriki. Amen. Inkomu vamakwerhu, hi fikile emakumu ka ntirho wa hina. Ni khensa loko mi fambisekile. Va vuhosi mi ta hi khomela, sweswi hi nga vula ku matimu na history ya munhu loyi a nga hanya malembe yo tala, ku vulavula leswi va nga impact leyi va nga va na vuton'wini bya hina swa pfa swi leha. Hambileswi a hi komberile ku vanhu va komisa, mara swi tsandzile, hi kombela ku khomeriwa. Sweswi hi ta famba hi ya emasirheni mahala ku ya ka Gonani. Loko yi huma, DJ va ta va kha va chaya risimu, va manana mi ta humesa bokisi ri ya ka hash. Mafambele sweswi hi nga tisa swona, ku ta rhanga video, ku landzela movha wa mufundhisi, ku ta ti-family car na mufambisi, ivi ku landza hina van'wana. DJ vamana. And Beauty now is mine. There shines indeed one blissful day for all my nights has passed away. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon thy height I long to stand, and as I look across the sea, when mansions are prepared for me, and view thy shining glory show, my heaven, my home, forevermore. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon thy heights I long to stand, and as I look across the sea, where mansions are prepared for me, and view that shining glory show. Vamakwerhu, sweswi hi ya mahlweni na xiyenge xo hetelela xa laha masirheni. Ta nyiketa mfundhisi va yisa ntirho emahlweni. A hi khongeleni. Tintswalo ni rirhandzu ni kurhula leswi humaka eka Xikwembu Tatana ni le ka Yesu Kreste muponisi wa hina ni le ka Moya lowo Kwetsima muchaveleri wa hina, a swi ve na hina, swi va ni va ndyangu namuntlha ni laha nga heriki. Amen. Ku tirhela Yesu hi n'wi chivirikela swin'we. Avo va fa kan'we mani kumbe mani, xana va ehleketa leswaku u ta pona eka nseni ka Xikwembu xana? Tilunghisele ku hlangana ni Xikwembu xa wena, hikuva ma swi tiva swinene leswaku siku ra Hosi ri ta humelela ku kotisa khamba ni vusiku. Hikokwalaho tivoneleni mi hiteka mi va mi khongela, hikuva mi tivi nkarhi lowu n'wini wa yindlu a nga pfumelani eka Xikwembu ni le ka mina mi pfumela. Pfumelani eka Xikwembu ni le ka mina mi pfumela, ku vula Hosi ya hina Yesu Kreste. Loko a ri munhu, masiku ya yena ya kotisa byanyi, wa baleka tanihi xiluva xa nhova, kambe nsovo wa Yehovha i wa masiku hinkwawo eka lava va n'wi chavaka. Rirhandzu ri ni matimba ku fana ni rifu, mati lamakulu ma nga ka ma nga ri kukuti, ni milambu yi nga ka yi nga ri kukuti. Misava ya hundza ni ku navela ka yona, kambe la endlaka ku rhandza ka Xikwembu u tshama hilaha ku nga heriki. A ku na munhu la tihanyelaka, naswona a ku na munhu la tifelaka, hikuva hambi hi fa hi fela Hosi, hambi hi hanya hi hanyela Hosi. Sweswi hi ta yimbelela risimu 3, hi kombela fambisi bya mani, hi kombela fambisi bya manana va karhi va teka xiambalo va nyika va ndyangu. Kunene ndzi swi kumile swo wisisa mi swi kumile ka Yesu. Vamakwerhu tanihileswi hi hlamuseleka kona ku na ntirho wun'wana lowu mfundhisi na vakreste van'wana hi fanela ku tsutsumela eka wona. Va ndyangu va pfumela ku sweswi tata Ndleve va nga ta va ta khensa loko va heta mfundhisi va ta pfala, va ndyangu va ta sala va ya mahlweni na ntirho. Tata Ndleve Gabriel. Risima ri mahlweni. Tilo Ramahala Arikona Tilo, Tilo Ramahala Arikona Tilo, Tilo Ramahala Tilo Ramahala Arikona Tilo, Tilo Ramahala Tilo Ramahala Arikona Tilo, Tilo Ramahala. Mufambisi wa ntirho wo xonga wa manana, ni khensa nkarhi lowu mi nyikeke wona ku ta hundzisa switiviso na ku khensa hi ku yimela ndyangu wa ka Msimeki. Ndzi rhandza ku khensa vanhu lava sweswi mi nga contributa hi swona, Xikwembu a xi xa mi katekisa. Ni khensa vahlungwana va ka Hlungwani, va Nkwinika na va ka Nkwinika, ku va hinkwerhu ka hina hi ri kwala namuntlha ku heleketa masalela ya manana na hi ti-contributions ta n'wina hinkwato leti mi nga ti endla, hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Ni ya emahlweni ni yisa ku khensa eka vantsemi van'wantsemi hi tindlu ta hina hi ku hambanahambana ka tona, leswaku vun'we lebyi nga kona a byi ye emahlweni byi ri vun'we lebyi mhani a va navela ku byi vona byi hanya. A hi khomananiseni xisweswi kona kwala ku hi seketela leswaku ntirho lowu mi wu tirheke ha wu vona, ingaku Xikwembu xi nga mi nyika matimba ku ya mahlweni mi seketela mindyangu leyi yi weriwaka hi makhombo yo fana na lawa. Ni nga rivali ku khensa kereke ya IPC leyi nga yona khoma xikatla, a ni heteleli kwalano na tikereke hinkwato leti a ti ri karhi ti tshinela ku ta hi seketela, ha mi khensa swinene. Ku ya emahlweni ni rhandza ku va ni khensa vinyi va misava katsongo.